nerobe irie amakweli ainacha na igakonyora nde tayari. Hakuna mtu hata mmoja. Ekegusi yatokoteba nga makweli na makuru. Oyonte ina ngoteba makweli na makuru. Omuntu aruge itali antebi oyo minto oyo. Unogendete okwana n'omusangerekano oyo iga omwano gosoma rugio gosoma mo mino oralire. Ningenderere kubwata microphone na gokwana. Kona abatebi nga makweli na makuru lende nkikyaba na change all of a sudden na onchoka mwakuminga nkikyaba. Iga makweli asekera oyo moito igagocha kwankia zake na igabwate egento kero gekorokwo mu basokano. Neba ng'omurwaire oyikwa murwarire amatuka mange lituko moiko gosoka korwa sare igogo tware keondo kogwa kuminga amaene tayo anymore. Ochikomo kuna ochigokoraki na mwamenyire nera onyanya gitari mwamenyire metenyi angebere. Aichalishi inchera kyo montakwa eita no borwaire bwenga kientambe gose na ajali. Lazima upate huo mshtuko, lazima upate huo mshangao. Okobori ngeke ene bono igaku gose igasundo getake. Kwa hivyo akero yabeire igo amakweli yabeire egento gekubwatia no moichano. Nga kitora akore, nga kindabe, nga itogochi. Aina maswali okona kweboli. Asege songo tokoboli nga what next? Oyo gotolemi ototebinga obogima barabu goika bogenderere. Bono tuacha na mbeyemo unabairi ba Florence oyo tata nakorora na matuka mange tuacha koranga maene Florence yuli ominto tuamanyaine gotoroboke onganyire wararira omobere ekiagera naora. Egento giakabere abatora baamate baye tuacha toremi abana baye toremi omogakoye toremi n'abachokoro baye inga death is natural and expected anytime. Amakweli garo you are part of us. Kegusie kiororo ngabunoro cho morengali o na makweli ao na ebisete so morengali oyu unoko na gutara naro seruga raisi mwatanga etikiti ya makweli igoye bwata somo mufuko nande amakweli aya nigara ya obene in the sense obororo obosare ruo koigu naye bweka okoboigwa ekero kwaya nyorire igobona ekero togo chabuna tuamanyanga abana ba Florence omugako Florence oyanyorira makweli are bene asera omonyene ekero obororo gosomo ichano gosokwe kwerorombya gogocha tikori gocha asenchere ere organized yani enchera ere obeiri unakorengane nyangi mukoroberi obororeke robogocha ebogocha kwa njia zake. Kuna wengine wanachitupa chini, kuna wengine wanararua nguo, kuna wengine wanafunja vyombo. Ingobu nobororo grief ya abwabwatire yagera yanyale kanaba to baise kondora ekeronko rero mayantenga kira abantu bara baise kororo busoku kira no oyo gakurira igo eine formula yaye buno mubero ya kuigu nganga na norokia abantu nga amakweli anabonko yarera iga ntobwati nchera ende yonse toko yatanga ekiagero obororo bwaye ko bwakire lazima tu salimu amri ekero mwanchu aralire no Mong'ina Florence aralire nkoligere tole binte ebinge igentekemo okoromwa okonene nko bakoro igento gia kabere obwo bango tobwata bole igabono ngaki
kuruanga ingocha wasumbuka sana, lakini naende tuekora abangwana totagetiorore kane ng'obwoba bwako bwatire, totagetiorore bunoro omworang'ani. Sometimes kwarora omonto oremereri for a long time, oremereri egeke getambe chinsa chacha chaiko koigwako bunga ni kwani alistaimili kwa mrefu kwora kinga ekiondo keki kya mubwire nondo chakakolera kuruma pema bona akolera lyoka kwanyoranga enkoro yae yambire goisaneka ngaki after all omonto oyo chire igeke na kiare ngege ento kenge nchomono bona inkirende torakwane Yesu na tato ya Nyasaye tato tigete bosa na toete ebibungo bikogera totebye family eyerega inga amakweli akire ndio, lakini ogosemera inkoro goetane tiembera iga ekerenge kenene no koremia the family bali bakorera mono tobareminga goetani omobere bwo Mong'ina FLORENCE koenda liro baime twanekeri gungo semeri inkoro ngari tukeli monto bwa makweli oyo minto li ngabone gento kelikiane togende nakyo ekerere igango saba oyo minto atasomere korwe gitabu kya Yohana 15 mebunge 22 tororenga ngaki Nyasaye agotoremi igoro ya makweli. Asante. Yohana 16 mstari wa 22 aseru wayeke usige gotebanga nabo nainwe bono nigomore no moichano. Nabo nainwe bono igomore no moichano. Korende nimbarore naende nechinkoro cheino na chigoke na omogoko ino onde tari ora baure. Oyo Yesu ogoteba bono iga muri no moichano. Nkogendande egekege keningirane naende mbarore amakweli aya nekitoro kyeritangani ngochande nobogima butakoera. Akamenta naende gokwana ase gitabu kyaba Filipi 4:13. Filipi 4:13. Amangano spininya nyare gokora asarero kombeka chinguru ekiaera latini ekiaera ngoyo bono komobeka chinguru oyo Paulo okorikera Filipi okobaene keringa Kristo igare gosabanga tata onyanjanya arekana egekombe kingetere na kigekogera goteba nimbwate oyo kombeka chinguru mwanya bantu taikonyara go postpone no ene daikeye mo ya makweli ngotebi ngango kunde mogoroba 2 onyendi tokomanya nora postpone yo kukwana go chisatu mwanya bantu taiyo go postpone yo kukwa umuntu onde bwensi lakini aiga Paulo nkoene keriare abaminto ko batebinga naro uramosire aseke tabukya okomanuka na kiyago togo semeringa Yesu ngo chali naende gotoriera reira somero okomanuka 21 fungura 4 abatokorera ntosemere tinga nareo ocha gototinya mariga ntuna batoko na gotinya nigo eke gusito gotenga maeraeli atufanyi lolote atinyiririka ngenga kinera makweli yako na gotosangere korwe binyoro twakira iga no togotumia kinjira chonsipi amakweli atatu alenguru elinde
inga anene nabo gocha korunjira kule buya okoro ko mochio Florence okoinyoro bwanchani mwabwata na Florence okoinyoro bosani bwarengo bira kwemanya kwanyora gwachakire kwumye gwasoire gotengechi gwa senkoro omo ikosai osoire gokobora ekiara kwobo achinguru kia makweli ngenga kieyo okorera tigokobo ekiagera enga ebintu byeritangani byatiekire goeta bone gento kere nengencho neke toise gocha senya sae totumie bibilia neto remi elinde nga kieye tokorera toiguto gusweta ake libaga tokotiga twaba ekengwana totamanyeti kende amakweli atoengera mini okwe umigwa atoengera kwanyoranga nyuma togokora umuyegoyo efamily gerwarete kutosha efamily erosete so egasi nantu abatogocha tokobayikange yakota ebyo yo minto ngana ncha bane mbakwete iko moremi ngatwara ogosemeri Kristo nkoira na rasense ekera koira na sense egenta tolierete ira kinge nchomono makweli ta kobona ende naenda alise gitabu kia Abatesaloniki ekiagerane yona guchinsa chinke Abatesaloniki ngokwane kare gento kinge nchomono gensomero yo minto Abatesaloniki yeri tangani kifungo la inye fungu la 13 wana ngaseli ogirire igoro abaminto ngakyu tinko igweti omete yangu to some kurwa soma ngokurwa Abatesaloniki tangani nye 13 yabatebanga korende baminto Titorige tinga timo manyama ngana igoro yabu bararire asaba bakure ndotagete tobate ebiringana mubaise goichanigwa mubaise ko tigara mondo gete na goichanigwa kegima na abande batari no gosemeria abatabwati ogosemeria atenga after all tiga chande kebuna twa chande kirega 14 ndera naki onye twegenire nga Yesu na kwete naenda kaboka ekene nenyige nitenga twensia na Kristo tole nabo igo nabo bararira ase Yesu Nyasaye nabarente amonere ninyige nitenga na Kristo tole Kristo twe nitenga Yesu na kwete naenda akaboka ngonyo ubogete nto kwege na rende nga 9 one day go twakure ntoboke genderera 15 15 yago tabanga naki aya twabatebiri ase ringana lyo monene nga intwe abatole moyo abatwatigaire abatotigarete goikekero kyogocha kwa monene goikenga kyo monene agocha togotanganira abo baikire korara aguna ogosemeri korenga yesaire gocha rero abare gotangana koraru ase mbera mbali bakure erinde erinde 16 liwaitonga ararire mbaboke batotanganire omubero oyo tobwate n'omubere ogokwa
ekera abarure kimbe bokire nye tolemo ntonjorerio omubiri oyo totwara omubiri orara Kristo asenge njo yarenge ng'a etware koretana erike moika igoro ya makweli omokwani oracha okwana na etania tigansa benga Yesu atokonye ekero tusangerere kanita kurera Mong'ina Florence. Baba wetu uliye mbinguni, asanti kwa sababu umetupatia fursa hii. Tumefundisha kuhusu kifo na tumaini ambalo tunatakiwa kuwa na mpaka Yesu arudi hapa duniani. Kuwa nasi mpaka mwisho wakati tukiwa katika mkutano huu, na yote yatimizwe kupitia Roho Mtakatifu. Tumeomba haya kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Asante. Bea mono asomolisi pito nyako orotanga na devotion na wai goto ndeko kalibisa asenge chomo yo Mito Florence na bako bwat na baje to ngora yo Mito Josephat ogao kurwo omoseli aro mosan yo Mito Winnie osiboli kurwo maliba igaro moko oyo Mito Richard oino Romoseli igaro musani oyo Mito Catherine Kemuma Onyamiobo igaro musani nabo bachikwa chikobwat na chyo chana kwa chikora ya sitausiga iga ekwaya ikongol church choir ekwaya youth kurukongol pathfinder by kongol nabo igo ekwaya kuna Nyanza kwaya ekwaya misesi na nyarorire no sarosa mogende kore yesta ekiagera ntobali bagari nene asenge ncho no program ekogenda atika tegona nyama sevenero igo konyo tuli mwezi biamono na pastor wa chikuru sengora mubeka marita ino gaiga egere twelingana ensemenene asisech ngoya kwa nkwariga ni ekwaya ikongol church choir eto tera komo ekatogendrete biamon ikongol church choir ntoba bolie karo mwanyole ruli baga asenge nje tuacha sobonge tuakora buna mbwango na asera tibe iyo ya somire chikwaya kuna ya somu gona butura gotoko ganda igona muna mura mo register igo eye kobwatie na kuyaligania ekero chinga kichigotoka yatoka ngamu yaliganetie na nde mwachira sobwango baraina abange baikira bataratorwa basana abange baikira bataratorwa barandi mbara bapasta bechi kanisa mbali mbali na botu wale ko baliko kana simwense sobwamo na Onyamora lita ino tarasomwa akiagera na biko nyalekananga gwaikire goswali tali ondi getiko soa igo ewe INKA ewe buya na ende tigatubwa terna singencho yomoyogo yoiga mbiya mono FM mode ekwaye ya ikongole city church na oyomo na Mong'ina Florence kwamboka lengo yomo igo ni inero nebe sababu yuko igoro mukutano ikiagera kango Florence yenye no alenge nere kango no alenge ense mase abu asinge njogotera igo ntoba elibaga na wale chukwa elinde batolentere na barwa magomba basinge njo yogotera
mbia mono kwaya ikongoli sawatero kuya na boy go twanya quarter organize la moya church choir na wabano oyo minto pasajale diogendo wawata karibu sana na ntonya libaga asinge jeyo boy go reverend pastor Okeyo ntonya libaga asinge njokule ngore yao na wao tuliko na isiri Nyamataro group na Kyoge group baraba sani kocha soyo mto Ben na Susan mwakalwisiru ntobali libaga mbia mono karibu togendere mbia mono omoyiga no genderete twesiru ikagati mbia mono ase bali twashirikiri na ase twarura so kubwaterana ekigio kanale ko basabange linga na iguru gukwana koro konge tima tigose nirango yarira abantu okobwata mache bwata sobo toereru elinde togenderere aso bororo bono aso gochakera ntutagete komolenta oyo mwabonya gusira aserieta ondara ontweka elinde ato igorere aso korwe nkwane enyenge igoro yo Mong'ina ngano onya nto gocha gotwara chinkwano aso moyoyo kiagero tora bange mono nabo tutagete koruri bagari abene ase oyo mwabo ato enkwane enke naende ato aligani ase moyoyo iga ase okolenta amagomba ito igo timanyeti oyo minto ntweka ondara gusenga yoberete nabo twale okoboli ngwayerere nekero turanyole kurarake nabo twale koboli nga Pathfinder bali balenge gocha ase kwaya bachiche ekero ondara kona gocha elinde tokonye chinsa naende nabo twale koboli nga mocha sogwango na nyamo gotumie piti mocha sogwango asenge ncho yo konya chinsa igo tinda rondara saberete no nyem Pathfinder tinda barra soberete ekero turabe tutakorochi na turakore ni buya mona sogo tokonyera chinse ekie kianto kada chisa chinyinge sana asogo tokonyera chinse ekio tosuke butiake ikongole yuti Onyamora ekero Pathfinder batayo na bonta geteko bali ganinga mokora sogwango ekero tutararora oyo minto ntweka ondara asenge nchoko toigorera omoyega FM mode. Bluetooth mode. ikongole yuti nyamobarochi naende nabonta geteko basabanga toko gotuma nabotora gotume pi ekiagera ntwa somera atiba yechikwa yabona chigocha twagotebinga onye kwa igule ya erese ratiba kanya kwebanga mbuya mono yo minto ndale kere gwachira sogwango igo dio ganeliao aliganinga bairi naende okwane nganemo asenge njogo toigorera abantu baminto banyagenge abairi abasani mono ba Florence bacha ko toa pole wabakaribishire sana weka asenge njo twasirio Mong'ina na intore ko semia ba subati abake asenge yeiga kubwa mona basubati abake bali bajireka Mong'ina omba mumanyete sana abasemi bwayo bwa igoro mono igo nonde bwensi oromoke oyo igwete muna Florence na kya akomosemi igoro yo gusumeka chinyeni na binto binde bike obo tugi no Mong'ina muyorenge agogotebi muno bwe tomenye mwao igongolengele abasubati bonsi ba kaiga mumwegerete kamura atwale chimbwe echi na ino mogosukemi aka muna asukirwe ikera bono ya biyamon Marieta James ondara ontweka aba motorensa biamono mbuyamona asenge chenkwane yengiya bono tigato nyoro gotera korwa se Pathfinder ikongoli waikira elinde tomanya gosikogucha go ikongoli swange chikwa Pathfinder
katika mji wa Bethania. Shangwe na vigelegele vimesikika katika mji wa Bethania. Kifo hakina nguvu tena kwa yule anayemwamini Yesu. Jambo hili linanipa nguvu kusubiria alfajiri. Kifo hakina nguvu tena kwa yule anayemwamini Yesu. Jambo hili linanipa nguvu kusubiria alfajiri. Shangwe na vigelegele vimesikika katika mji wa Bethania. Shangwe na vigelegele vimesikika katika mji wa Bethania. Kifo hakina nguvu tena kwa yule anayemwamini Yesu. Jambo hili linanipa nguvu kusubiria alfajiri. Kifo hakina nguvu tena kwa yule anayemwamini Yesu. Jambo hili linanipa nguvu kusubiria alfajiri. Yawezekana, yote yawezekana, kwa Yesu yote yawezekana. Yawezekana, yote yawezekana, kwa Yesu yote yawezekana. Tumkaribishe nyumbani, Mariamu alimkaribisha nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, atutatulie shida zetu nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, Zakayo alimkaribisha nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, Mariamu alimkaribisha nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, atutatulie shida zetu nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, Zakayo alimkaribisha nyumbani. Mariamu dadake Lazaro kumwona Yesu machozi yalimtiririka. Mariamu dadake Lazaro kumwona Yesu machozi yalimtiririka. Bwana, Lazaro amekufa, yapita siku 4 kaburini. Ulikuwa wapi Bwana wangu? Rafiki yako Lazaro hayupo. Bwana, Lazaro amekufa, yapita siku 4 kaburini. Ulikuwa wapi Bwana wangu? Rafiki yako Lazaro hayupo. Amelala, Lazaro hajafa, Yesu akawapa tumaini. Amelala, Lazaro hajafa, Yesu akawapa tumaini. Yawezekana, yote yawezekana, kwa Yesu yote yawezekana. Yawezekana, yote yawezekana, kwa Yesu yote yawezekana. Tumkaribishe nyumbani, Mariamu alimkaribisha nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, atutatulie shida zetu nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, Zakayo alimkaribisha nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, Mariamu alimkaribisha nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, atutatulie shida zetu nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, Zakayo alimkaribisha nyumbani. Yawezekana, yote yawezekana, kwa Yesu yote yawezekana. Yawezekana, yote yawezekana, kwa Yesu yote yawezekana. Tumkaribishe nyumbani, Mariamu alimkaribisha nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, atutatulie shida zetu nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, Zakayo alimkaribisha nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, Mariamu alimkaribisha nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, atutatulie shida
shida zetu nyumbani. Tumkaribishe nyumbani, Zakayo alimkaribisha nyumbani. Bali bakwena mache abageni baite bachandikire ase enjaji chibatali bonsi bakite mangu mucho kana ikombe banyole banywe. Alafu announcement, kuna wageni wetu kutoka Nyanza. Tuwaomba kwa sababu tunatumia lugha ya kwanza lakini tunajaribu kuchanganya ndimi. So tuwaomba Mungu afimilivu. Alafu hii program ya Mama Florence imewekwa online, social media. So unaweza ifuatilia from the beginning. Kama umefika saa hizi iko kwa YouTube on INKA TV. So please tuwaomba wale ambao umefika saa hizi mungependa kuifuatia from the beginning, na wale ambao wako hapa wataiangalia iko online. Asante. Okay. Mbuyamono, tunaendelea kusonga mbele. Na kwa wakati huu tungependa kujua vile tumefika. Ingawa tutafika sote. Tungependa kujua vile tumefika kwa kutambulikana. Naamini sote tumekuja kuomboleza na sote ni watu wa maana. Na tungejaribu kila moja atambulike kuwa alikuwa kwa mashishi ya mama ambaye alikuwa anampenda na walikuwa wanahusiana kwa njia moja au nyingine. Tutakete cha keranka tumanyete Mong'ina ga kurwa sekenyeru Kenya genke. Igoni ntegete kwa abantu baminto banyagenkeri baga. Ditanga nitomonyenga na omule Onyamora mwaliganie abagani n'abasani n'abamate kurubunyoro binde intanga asama goko abantu bamindu bekenyeru Kyanyagenke abatuagire kwa pole intanga asemole kamera nko babwatere elinde toranga ekene ntwale nge omwatanga gose otwatigera abagani n'abayiri n'abasani buyamono na alire ntoro naenda abande ntushuguliketa ase chinse amawao bono oyo minto Joseph umosike bani abaye Kenyeru Kyanyagenke kwanyole uli bagase daike yamo elinde waligania bamate n'abasani kwa niaba ye Kenyeru Kyanyagenke ekiagera ayo minto ndara nato aligani kuri family naye twaligani nga sole naende okokarabwa ngase sole ntokoro chibuya lakini abo tomanyetenga na ole okonyora li kubandiko liete kwa tomanyi bwango twasuka. Alafu boda nyote ngebale gwangake enaye gusaba oyo minto Joseph na okura mbale kandi busyo gaiga muru engaro yino alafu yakora na mura gwangake. Mbuyamono sanu munyakerogo asokonya libageriga na inche nyare koba nkoru rambirambiane gocha ase Mama Florence aso bwenge abairi amone amate na bantu bonsi mwekire gaiga oyo no Mong'ina twasiri wengenjo sana una inche mumanyete korwa achete gaiga nsemirie binte binge aso bore migare ngoma na mbeyemo nywe byombe ntwara abamonere yani genta arenge obasemya konya kosemya karkuwa chiroro akorete ndagira abwate ndabuse yani mwasanga mwaseka yukanje nanje tekonya gukora chokisi amonere no Mong'ina orenge obasemi bwo kumya onde bwensi onyate koba ogoicha sare na bagwanchira na no mosemi orenge nande ntu abeto tugusanganere ase fasia yemo ase egetabu kemereng'anyo isanemo eliya gotena
na ayo moriri na gende samage gose chimonyo ore natabwati mogambire onde bwenzi na lakini ore nanga kya kore gasi aba amonomoki akarua kama ondebe ngwanyo binte bi kwegambira bi gokore gasi abo buyobe ngakya saye oira magokabe na no wairi chisemi ane sekyote karakari onyora umako nyagatangaki na no motako onye bibi gwetebere ngakya sebu ayi mwanya bantu obwate chief kuru mutureti gocha mpaka igo twasirio Mong'ina bwengenjo sana bakindanya kubanga tena asa abana bae abararebuya bakore alia aganeri asa marieta bakunda ke Joseph Maoto lakini ende omuske in bracket igo mbia mone soko nyaliba buya ono musikie asenkona yao yogore muna ende yosemia. Tunashukuru kono intu abuli wanga boda mbabu ate dingana bale gukwana batarasoka Senge nchukumiwa andonsi asemuleka muragendera takwiroberia na botete ko bamanyinga Senge njutu gwate kidega chinke mo basakarosi morobeli mutambe to monto yomo elinde atokorero morobelino ekiagera na litora nyare gokonya na kiaro twakira twensi twakira sigange yemo igo torase kenyoro ya bomoseri ekaro tu aruri nyagenke bomoseri ne jirani cheita abonale ko boli asimole mogoroke na inu morole kanenga mwachira Senge ncho yo kurupole onye mwacha abantu bamindu ba bomoseri mbalema mbuya mono ekerondi gerreti mora ikaransa ekerondi gerreti go morale ale igo na bonto to kwa momento evanisino awa kirishe kenyerukia moseli nero ligiri ko banga ke Senge nje chingaki igo mbuya mono abantu bamindu ko moseli na ino asogoika gwa bali ko na istiri na twatebire mbuya mono Senge ncho ko ino evanisina ndino morandi ale lakini watu wale ngobolinga oisa kanya wale kefungo kuote timbeya ikiagara chinga kichorande chiro biamono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa machina naitwa Pastor Evans Oino, mtoto wa Mekubo kutoka kijiji cha Womoseri. Kwa familia ya Mama Florence, kwanza kabisa nataka kusema ya kwamba alikuwa ni mama yangu, kwa sababu wakati mmoja tulipokuwa tunasoma na watoto wake, mimi niliishi katika nyumba ya Florence. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba heko sana kwa sababu ya ushauri ambao alikuwa anatupatia, ambao umesatufanya kuwa viongozi. Tunashukuru sana. Hata alikuwa so generous, alikuwa anatupatia chakula, hakuwa na upaguzi wowote. Kwa hivyo kwa sababu ya wakati nataka kumwachia hapo nikisema ya kwamba familia tunawapa pole. Kwa sababu ya wageni ni wengi, nataka niimbe wimbo moja, stanza moja. Jamii nzima tumewapa pole kwa kupoteza kwa mama mpendwa, hata ulale salama, lara salama, ulale salama, baka Bwana rudi, ulale salama. Na kitabu cha Nehemia 5 mstari wake wa 19. Nataka kusema hivi, ainyasaone onginyore onkorera amaya korenga amaya na korera abantu aba bonsi abali mwachirase omusangekano yoiga amayonsi ayalimu akole guchaso mucho yoiga nigonte totebanga nyasawe wemeganda
abayinyore abakorera amaya mosi bali mwa chibesa chino bali gani mwensi na ke asando sasa wateneire Mungu akasi kukumbuka na kutende mema. Thank you, Chairman. Biamono oyo miteva ni soino bono na bondo zinga ntwara angere tipoda boda mbe jogeta maiga ekero toko kuboria ayori ogwetu gwakirishe kenyero kya botire okona gocha abona ale ko baligania ba minto ba boda boda na arire mwachira barai abarai na bantu be jogete na bantu bamanyete ko karamanga nabo buya moya kora asobo ngaini boligo ino bwensi elinde torudi baga asa abande na baragwo balere na inu na mwachire kolera Buyamano sogocha igo dibaga nelino Tiamba kwani no etura sama be bwairire sama lieta netu atindega unga chairman ye chiro yo mal stage entwe twarentire pole une stage ya echiro yo mal gochakore mie familia ye ya mobegi Senge ncho Beatrice onjire na joineti ekiombeke na bon konyara ko introduce vice chairman yane nere kwa na malieta the next na intu na to kwa na pota na intu mwatema kutwali baga no etwarandi ntaraji kwa libaga vice chairman tigatonyore pastor atobeka masabo tumanye na intu koru pole yetu bakena banene no eturasama benko bakwanya bwairire tetutenya saimbo biyamane kiagera toire ke okyo bagima teto sabe onde bwensi bagate ko bito monene bo esikone bako to sabe monene biyamane kiagera sensi esengenche ese yabona iga toire ne rimbu yamono monene kiagera gwa toire wanjiru asaya twaraliro monene oyo minto abairo korara twagotigiro monene okoro gwanja kwao ne familia yo monene kerogo okufariji abando monene na abara buto batigo bagate kiagera twachira asaya kosudi abuna balia watebeta Senge nchongo monene asamali kongo twatonge tukuru serira ba hane twira na serira bantu twachira ko bakirori Senge njutute na saya mune kyombe ya boda boda monene na bali bonsi baroti nse amanye chienso monene na asabirenga no bagate na ndo borokererie amanye ngare itegeta kari vari to tuntube ne familia ngimeso gwanja kwa oyo tuntube toko kwera nirimbu ya mona serie tereso kisu na sabena kwegena Namba kwani mwesinga atura samabe wairibia General Wilson Ruba seria moinaria ke vice chairman ye chiro yo mari stage ase Beatrice are member ya ito waranga oika doche ko mwapore igo asenga njiye biro igange chairman we teneta samangana ya mabe atogendi ke pindieke sobang biamon bijamono Senge njo libaga nanje tikangire libaga aso gwa kengora ase family ya mobegi anene mono ase Beatrice como siri ise biara yani ngina biara na bonale nge koira libaga liboigo yoko mwakera bijamono omoga ko Beatrice oyoko konjiri asoko motigo Mong'ina ye Beatrice ko to join so tigang introduce e committee ya nenke lakini bonda gani Beatrice ya to join ga kiagera ntwabwa tegendo ke twarenge goche komwa anya kolera kaga nyita matangere no moga ko ye na bara to join ya to mumanye egere to mwe pongesi asoko to tigira Beatrice Mr. Treasurer na bongo kwali baga mwisho karogo cha kwena ne paso kwana kwena ne pasa secretary yani ngajere wairire buyaiga
Muna mwa igure nje ninje omoriki we welfare kuru chiro yo mali nkoro kuchocho yo keiri kuru chiro mali rogoro ga bomaseri moina. Mbiya mono tigange omugachione akwane egere aereli oyo minte kere twabwate mbiya mono. Abageni ba Florence abairi n'abasani orango igonya kure moyo yenya sai no muyase nyenja yore moyo abale bachire to kumanya nkiye kogera bakondo sinegasi bakorire yaerire naye kire yage ko yandrete konya kwera kanya kweri gani nje nigo samari tangoro kupenina elindero sana kororo gaiga lakini nigonde omurai we welfare ya bodaboda chiro yo mali igonde tresara iko watu achirige gakurwe ngora yeito senge nchonto bwate oyomo okoro kupitirisio nshiri nigarenge gosuka gochaiga egere tomweki tobwate omugako yerende suka gocha imiyamono egoli fa twakolie tikatotikere coordinator nera kole toruga abantu omuntu yamore tafadhali togende bwangake kiagera chinse chino chierete no twabarosiri lakini naitunkorera tore ekiombeke n'abantu abange bare no murabi mukyamagako igoro abange bare sana igo kamagana yagenda tukuru Mong'ina asirete une bintu bombi yonsi bibikorekanete iga nchirarenge coordinator igo nche coordinator muna moikana step yaiga paka bono una baikere baiga nche coordinator abantu bari smart iga korera tore na into tosireti omoibori ekiombeke kire saruguru twakare pisira bageni oche to oreswe oswe na ande ngo batebiga abara yebosi piba sukiri bante akantaka kare motuga igo 2022 na nche bache ba sukiri na nche ngori mbarwanerere saka joni tutoma to sto gweta atbe nche mbarwanerere 2022 mbuya mono wana boda boda baitu asenge ncho mbuya mono kabako na kogenda igo orinarangeri tindo tigoso ikire ekera tara ikanto kandi tigosko bwangake ogosaba korono uko twensi go tuachire kolera twensi tuachire kolenta magomba ito na kigie kogera tutegete komugereri ngaga kikamwanya ruri baga riokomanyekana konya na abandi na baro bamanyekane kiera buna kwachire kolera no yonde na bachire kolera igo mbuya mona soko babenge abako bwati no twalo sanga mo babenge mono gwetani abu ekeronta rochi nalro yomindo kemwa kurweke nyoro kiabutire ndango bali batigara kurutire bali malimba samako mbuya mono totebyango pole edaike yamo omanyakerogo oyo teneta amayega bwo Mong'ina Florence buya mona soko ngari baga tigangire libaga eli na inche ntebe aso umwalimu MOBEGI n'abana bao Omochokoro bao mbatenga pole sana inche samarieta noke munkorokwa oyo migironde seito nao gabutira use narange rukoru igo nachirega nareta pole yane nyene ekoera umwalimu MOBEGI n'umwalimu bwa abana bano bete na inche nkabe chairman yaye yagakero igo nakinaretire pole yane umwalimu pole sana pole ndi ya kabere igo natumwa n'umugabano gukikoba 2022 umugabana umuheshimiwa Manisoni oyonga nyamweya ngo cyarenge gaiga lakini asenge ncho yechigasi kinyinge tacheti igo umwalimu MOBEGI
yora pole yo mheshimiwa Mansoni Oyonga Nyamweya naende nangero ngori yaye ya 5000 na onchibwata kamwandange nanti nducha gocha kabiri bono chibese chimogo ntebi mwabwate sani onye mubwate matengo chio mwalimu moja kwa moja sani rero gekunya gocha bono egento kende gya kabiri abantu baitu murega iga chikuranji kare ubosyo 2022 abantu mbesa garite koligi yomba rikonya bari birongo imengo chabare mupimo borongo burunge Mheshimiwa Mansoni Oyongo n'umuntu okore gasi bugirango ekororekana nandi tuise kumusuki moire county na baratokorere gasi engia asiga abantu baito na basabire 2020 boika mumwakire chikura omwaerio igantu makabere project nera ali yarenge transformer bana yarenge elitwaliye ira moino gali nganko batole chibese che transformer committee eri transformer munango suka go chigali chibese chiri 20000 nimbwate nko bande mukorere project eri ngayingobeka chibese igoga biamon sas committee eri ya umorero esebale abantu baito mwaigure nko bande chibese chiri umugaba naliete ira 20000 asibali bandu alemba chibese chumbiyamona mbuyamona murai mbuyamona ase pole iyo no yinere moto belinga tuate bire mbuyamona ekegera report ya ikira syagwa na tagoika na tumeshukuru bono egepindi toji gosa na bonta geteko bali ganinga ekero kwa igure nga naye igoko kora so bwange kiano chenjere lirelire elinde togende nebicha ekiagara ntogete komanyanga ngwachita ekero chikorera chia nyagosira chigenderete kwibanga gocha igotu aboliri ekwayeri abasae etokere bosia iga ekero chikorera chionsi chechingenje chionsi chio Mong'ina na botu ababoliri nga mochi chegocha iga ekiagara libageri ne rieno toitabera na ngamwacha elinde tushukuru igo ekwa ikongoli utsenye muriange na botoko sukiege pinde kiochi ensemende biamono tatagenderete kuna kora wengine skikisi ni kora wote wanataikana hapa ndio waonekane kwa picha ili onekane ulikuja kuomboleza nasi abako bwana baikire Senge njoko kulwengora walikuwa na sio mindo Pastor Protas Mwambo Musa mbiamono karibu sana oyo mindo Chief Evans Ondabu otume singi 200 unengora na ndo sabiri libaga Senge njoko taika ige family mwanya kwa moko iwa boigo teacher nyanto primary nwara mnaintu ndomo chia sale ikona babo skange Senge chomroveri tokolikorais na boigo tokonya libaga mbiamon litangase ndo ikaiga oyo minto korokunga osoro kambo esime ya enja to nyakera bangu musafara so ondonga so nyaragaki na moko mokonye sime ko sonya to sioka yato mwe musiseniwe kwaya Ikongole Youth inapoendelea kuimba, tafadhali baba mkwe wote, mama mkwe wote, aina sote tunawaomba wakati ni wenu. Immediately au akitoka tungependa kuona mmesimama hapa ndio tuweze kuenda haraka kidogo kwa sababu ya hali ya anga inaonekana mvua inataka kutunyeshea haraka kidogo na mvua pia ni baraka. Tafadhali tufanye haraka kidogo.
libadili jina langu, kaangaze nuru ya mbingu. Yesu usinipite, kaa nami nipate shida. Bwana ukutane nami, nitegue unibariki. Jina liwe baraka kwa wote nikutanao nao. Libadili jina langu, kaangaze nuru ya mbingu. Yesu usinipite, kaa nami nipate shida. Bwana ukutane nami, nitegue unibariki. Jina liwe baraka kwa wote nikutanao nao. Kusifu jina lako la tukuka, nafurahi kuitwa mwana. Nimeahidiwa kurithi ufalme Yesu wangu, na shukuru Bwana unichagua niwe wako. Moyo wangu wa kusifu jina lako la tukuka, nafurahi kuitwa mwana. Nimeahidiwa kurithi ufalme Yesu wangu, na shukuru Bwana unichagua niwe wako. Libadili jina langu, kaangaze nuru ya mbingu. Yesu usinipite, kaa nami nipate shida. Bwana ukutane nami, nitegue unibariki. Jina liwe baraka kwa wote nikutanao nao. Libadili jina langu, kaangaze nuru ya mbingu. Yesu usinipite, kaa nami nipate shida. Bwana ukutane nami, nitegue unibariki. Jina liwe baraka kwa wote nikutanao nao. Libadili jina langu, kaangaze nuru ya mbingu. Yesu usinipite, kaa nami nipate shida. Bwana ukutane nami, nitegue unibariki. Jina liwe baraka kwa wote nikutanao nao. Libadili jina langu, kaangaze nuru ya mbingu. Yesu usinipite, kaa nami nipate shida. Bwana ukutane nami, nitegue unibariki. Jina liwe baraka kwa wote nikutanao nao. Tunashukuru kwa Ikongolia Church Youth Choir. Kuna group tuliita, sijaona dalili ya yeyote kufika. Okay, nimeona dalili, tunaomba mharakishe kidogo ndio tuende pamoja. Shukrani kwa kuja. Group yeye koera. Tungependa kumwalika mwalimu mkuu wa shule hii mahali ambapo tumekusanyika. Kwanza tunakushukuru kwa sababu ya kukubali tutumie uwanja huu kwa kuomboleza, na tungekuomba ufike nawe utoe rambirambi zako na utuhakikishie kweli kwamba umekubali tuendelee
na mkutano katika uwanja huu. Cameraman chine chikorera chiachire chonsi. Igo onye kule korera goikaransete kama wewe ni baba mkwe, mama mkwe ambaye umeketi hujajua hii ni grupu yako, tafadhali tunakusii harakisha kidogo, maana tunataka kukuona kwa karibu kidogo kuliko wale wengine wote tulikuwa tunaona kutoka kwa umbali kidogo. Asante kwa kufika. Sidhani Santa itasaidia wote, maana tungependa baada ya kutolewa picha watatupatia mmoja. Baada ya kutolewa picha watatupatia mmoja kwa sababu ya muda ni wengi na kuna makundi mengi ambayo yanakuja pia na wengi. Hivyo kwa njia hii ya mmoja tutasaidiana. Igo cameraman yekaramu akolire kurusia bicha na Mogotu orokinga yabeire elinde tusuke motu asenge njoko nyora pole kuruase chikolera kuruase oyomo kwa niaba ya wote. Ningependa baada ya picha wengine wote tuketi, tumwache mmoja peke yake. Mmoja peke yake asungumuse kwa niaba ya wengine. Asante waombolezaji wa korera yangu Flora, korera yangu Mobegi, na wapa pole na familia kwa jumla. Mungu awape nguvu. Mimi ni Pastor Haman Motari Ayuma. Mimi ndio korera kitinda mimba wa familia hii, kijana Haron Matoke. Kwa hiyo tutawapa pole, tulikuja hapa tena tukarudi, tumetoka Nakuru. Wala ambaye tulitoka Bobasi kwenye maji, simameni hivi mfanye hivi tumalize, ni kwa sababu ya muda. Mko wapi? Sote mara tumekuja kuomboleza. Tote ni nango iga. Nara kolera nero aterenga no manne kombuga. Biya mwana Nyasaye tigase mare masoma na matukonsi. Toi tureneka Nyasaye otoeribaga. Anda bakora yana bwerire biya. Esa marieta ngoro kumarita osebiyake. Bwanere nyaramba. Mobegi nkora yana. Para kora yana. Abensere. Oina matuka ya erete. Biya mono. Umwalimu tinda korora soberete. Wakati ni wako. Karibu sana. Asante. Asante kwa kufika. Na asante kwa kuturuhusu. Okay. The master of ceremony na waombolezaji wote ambao mmefika hapa leo. Kwa majina naitwa Chafet Okemwa Monari, the head teacher of this school. Kwa niaba ya kamati ya shule, najua wengine wako hapo katikati yenu, tunasema pole kwa familia ya Mobegi, mzee ambaye tunajuana kwa muda mrefu, na watoto wake, wala ambao wanijui, wengine wameniona leo, na wala ambao mmekuja hapa kutoka mbali, tunasema pole kama shule na kwa niaba ya watoto wa shule yangu ni machache, sitaki kuongea mengi. Kwanza nimewakaribisha kwa uwanja huu kwa niaba ya kamati ya shule na community, mujisikie muko nyumbani. Mfanye mashishi kwa njia vile Wakisii wanataka, yaani kwa njia ya upole. Hatutaki mengi. Naomba amani ikae ndani yetu. Asoko kwana yande
egento ndagania Bible oborwaire mbole bwachira ekenyoro bwabana oborwaire obumboro byobo abana baito nturuka na abana mbagenda simatanga lakini abana mbara ekenyoro bagosoma ama bakona kubwatia matanga asibaiweta matangare batari goche sukuru lakini bako ungumbwa aliale no bale ngo sabaiga balimo bwa bagocha abana bali be sukuru bagocha sa matanga bana koraro baseri kuruo bagende chinsobo basome yakona ko babekero musiki banjiro musiki akara mwaro lira abana bane be sukuru baseri bagende bachikosoma abana bakoywa abande na ibuwe abande kera baringe mata babari ngumbu bachire matanga nachita nanda yande barabo bako na gotege singa matanga asibakoteki asale amatanga abana yabachi sukuru nakigeko nakina atako bateko bakureranga tusako gendera omutindo ingo siritora abana tiga abana bache sukuru basome igombi yamo na Senge nje tindagete kokwana mange ayanda ali aito maase ke sukuru toko yagambira ntutweke kerotoro ekera ntoko teipaka bageni lakini renda inata kobeke tangazo nelinga nonya na abari ko rumbwa ali gokorra abana be sukuru baseri bagende esukuru basome biyamo na seri baga mwariganiwe tumie facility echibuya nande bali mo ikalanse chi deski echika kamuranche abana ngo chitumia bale mochirende nande chirane class ase class byarwa after matanga nabaga nerie sabali engiya nabali bakogenda nabali mora nabaga nerie omoyego muya Mong'ina ya niwe Mong'ina Florence ntumanya ine sana ntumanya ine sana no bwa masikani mbiyamono mwalimu mbuyamono mwalimu ase enkono ya engiya na mbuyamono ase ngenjo twaliga officially bono twale mirenga twaliganiri na intulende tulenda masikani ebina twaboliwe bono tutagete kugenda katika njia hii Pastor Anderson from Nairobi tumekutambua, tumekukaribisha, umekaribishwa, chisikie nyumbani na chisikie huru. Engenjo tutagete kugenda bono ne yera togendi bwangake ikarutura bwaterane. Oyo kuru kwa diction Barongo omwana bu Mong'ina Florence. Dickson Barongo ambaye ni mwana wa mwenda zake. Wale wote ambao wamekuja kumfariji, tunakuomba usimame hapa mtolewe picha na yeye ndio tuweze kusonga mbele. Iko Dickson Barongo asole tena barolenga naye uranyola abantu bakomanyeteli yeteli ngao abasani baye abairi baye wale wote wamekuja kwa niaba yake watasimama hapa pamoja watolewe picha na tumeshukuru. Iyo mbuya mono tigatukira alifari nganadira ndura rosi oda ya bana buna Bible kuru munna bakomoke yoda ntubwate lakini asenge ncho aba balde kanaba ke bale bakogendale babuli ngabaye kuri bali litangani igo nto basako tutu kananga nsa chinde dictionary lengo mumuro monane gosenero lengo moke nturi ko genda ode iyo igo tuagenda asenge njo yugo saba gwacha gusoko kani gwacha igo tuasabire tolemerani na ndi tuaberane asura akagerenga kiachire ncherendo takagerete igo oyo Dickson Barongo
na basani baye na bairi baye igo na wale chukua bono. Kwa niaba ya familia, kwa majina vile mmeambiwa ni Dickson Barongo. Mimi ni kijana wa tatu wa mama Florence Kwambuka ambaye amelala. So kuna wale wageni ambao wametoka Nairobi wameniambia wapate nafasi ya kuja hapa mbele kunifariji, ndio maana nimesimama hapa mbele kupata ujumbe wa Pastor Jaris Makori na Pastor Anderson. Mnaweza pia kuja hapa mbele wenzetu waweze kuwaona, ndipo wakati mtakapotoka tutakuwa na furaha kwa kuwa mmekuja kutufariji. Kwa hivyo Pastor Charles, mahali popote ulipo, kuja tu usalimie wapendwa, ndipo ukitoka tutakuwa pamoja na wewe. Okay. Kwa hivyo Pastor Charles akiendelea kukuja, wacha nipeane nafasi kwa Anderson aweze kuwasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako tu tafadhali. Mimi si Mkisii, mimi ni Mkamba na nimekuja hapa kwa sababu ya familia hii. Sikumjua mama hapo awali, lakini nimejua familia ya Dickson. Ijapokuwa sikumjua, lakini nimemjua kupitia matendo ya vile nimeona halaki ya watu vile walivyo. So cha kumsingi ama cha kukuachia ni kwamba jua kukaa na watu vizuri. Ukijua kukaa na watu vizuri, watakuzika na utukufu utamrudia Bwana. Cha pili, naomba kwamba siku ni za mwisho, hebu jaribu kusamehe wale waliokukosea, kwa sababu kifo siku ya leo si kama zamani, kinakuja anytime. Na kwa sababu kinakuja anytime, nenda salama ukiwa na uhusiano na majirani zako, na Mungu awabariki. Pia naweza nikalikoka na isawa, hawa ni yango zangu, mahali ambapo wakati nilizaliwa nikiwa mtoto mdogo sana kama wa miaka 4, huyu ndiye amenilea. Mimi sikusomea hapa, nikiwa na mtoto wa miaka 4 nimekaa kwa huyu kuanzia class 1 to class 8. Nimeshukuru sana anko kwa kuja kutufariji. Mama alikuwa anatupenda, mama alikuwa mtu wa watu, hata ukiangalia tu hautakiwi kuambiwa. Lakini ameenda, tunamkubali. Yale ambayo yametendeka ni Mungu tu. Na nyinyi wote ambao mmekaa hapa, ninawashukuru kwa kuja kwa wingi. Hatuna lile ambalo tunaweza tukafanya, lakini ni heri tu tukubali. Na tumekubali, mama ameenda. Mbarikiwe mtakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Tusalimiane. Ni vizuri kufika mahali hapa. Ninamshukuru Mungu. Kufika mahali hapa ni kwa ajili ya jamii ya Dickson, kwa maana mama na watoto tunakuwa na wao pale kanisani. Wacha niseme ya kwamba poleni sana jamii, msikie ya kwamba mmefarijika, na mwachilie mama apumzike na tukae vizuri, kwa maana ni siku za mwisho. Mungu awabariki sana. Tukirudi tutaendelea na kuombea na Mungu ataponya mioyo yenu. Mungu awabariki sana. Buyamono wasenge ncho yeke kebeki aruro ebyombe biko bwatia nabotoko genda ase ode ya bana bo Mong'ina na abuna tuachira ase obosani obuno boiri obwo igo abana bo Mong'ina ni twale ko bolinga buno ikaransete igo nabantu bawo kwa barore no bachira chideka gatora kwa ibere nayo komanya buno gochitumia into chaka nande kwa kali kondonga kinsa chiachire asenge nje yobwango obwo
Nabasabanga nto gocha kogenda ne oda turagenda no bwangu buna bali bale bwanga ake bategete gosoka. Igo twaboririe Bernard Monyoro nere achina basani baye. Marafiki, majirani wa ukoo wa Bernard, wale wote wamekuja kwa ajili ya Bernard Monyoro, tunawaomba mjitokeze mbele nanyi muweze kutolewa picha. Ekero Bernard yako na gocha na bantu baye Mrs. Church Choir asemole gendere kwibanga. Gendere kwibanga buna bagosoka kurwo. Mole ntana inwe pole ino asenjire iyo. Igo Bernard Monyoro ole chukwa na abasani na bairi. Bia ono ekera abasani ba Bernard bagenda gocha na bairi. Tuwaone Nyamataro group ya Senge ya Bernard Monyoro, karibu sana. Na tuwaone mwajire. Tiato muri kwa nice. Oyo mindokaro. Oyo present dio mo gavana kuna judge chweya matoke. Alate ngoli ya singeli vumbina nataka matembea mono. Nami naomba niwashukuru kwa kufika hapa. Wenye wako hapa mbele ni marafiki zangu. Kuna wengine wetu wenye wasikii Kiswahili, amina Kikisi, ambao wamekuja kutufariji kwa msiba wenye tulipata. Naomba nipe Evans Mount ambaye ni kazini yangu na ni rafiki yangu wa karibu sana aongea na sisi. Asante sana. My friend, my closest friend and cousin Bernard Monyoro. My name is Evans Mauti, CPA, na kwetu ni hapa karibu, si mbali sana, South Mugirango constituency, Tabaka ward. Na kwa familia ya mwalimu Mobegi, ni pole zangu kutoka kwa familia yangu binafsi, na kwa niaba ya hawa wote wako hapa. Hawa wamesimama mbele hapa, marafiki za Bernard na wale wengine wametoka mbali. Tunakupa pole zetu za dhati. Pole sana kwa kifo cha mkeo, ambaye in other words ni aunti yangu. Ni aunti yangu. Jambo lingine ningependa kusema ni kwamba hii familia ya Bernard nimeijua tangu nizaliwe. Na Bernard in particular amekuwa rafiki yangu kutoka kitambo. Nikiwa mtoto mdogo, tumesoma naye, tumekuwa naye. Shule, college tumeenda pamoja tukiwa marafiki. Hata wakati alipata kazi huko Iraq, ni mimi nilimuonyesha njia. Nataka kuambia kitu moja hapa wale wamekuja huu mkutano, kwamba hujui your destiny iko wapi. Kwa hivyo kama mtu amechagua kwenda ama ameitwa kwenda mahali fulani, tujaribu ku encourage, not to discourage. Huwezi jua destiny yako, haiwezi fanana na yangu. So in other words, tunasema let's try and encourage human beings.
wafuate ile njia iko kwa passion yao na ile Mungu amewapea. Otherwise, ninashukuru sana kwa kuja wale wametoka mbali. Kwa niaba ya Bernard nimeshukuru sana, na familia yangu Bernard imekupea pole. Kwa hapa ndani wengine hawakuja kwa sababu moja ama nyingine. Kwa hayo machache, asante sana kwa kuja. Tafadhali. Mbiamono. Kidogo tu nakaa kama nilianza vibaya. Let me recognize the group yenye imetoka Nyamataro. Nimeona mashemeji zangu zako hapa, Charles ambaye tunafanya naye kazi. Shemeji yangu Tony. Naomba tu dakika moja tu shemeji yangu aongee Tony, then alete representative ya hii group. Tafadhali tuale kokora recognition tukuliro gayale kababuya ekiagera chinkwa na wachira chitoire chingaki. Recognize, identify abamba ayo ningo itakuwa tunaelewa tumekuja kufarijiwa. Tafadhali. Mungu ni mwema na kila wakati. Familia mwaka tata mwalimu Mobegi na ya mate yao pole sana sogusiri Mong'ina mama iga nimbwate abantu twachana barabukurwe INKA mate marko mukia magoko ya Ogatwoni, alafu mama Chelsea tafadhali. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako mchana wa leo mfalme, kwa sababu ya mama. Tunaikabidhi familia hii mikononi mwako Jehova. Tunaomba utembee pamoja na wao asubuhi wakiamka na jioni wakilala mfalme, uweze kuwazingira na uwepo wako Jehova. Watazamie Baba wajukuu wao ambao amewaacha Jehova, tunawakabidhi mikononi mwako. Vijana, mandugu, majirani wote tunawakabidhi mikononi mwako. Tunaomba amani iweze kutambaa katika hii familia, na zaidi ya yote wakutamani na wakujue katika maisha yao. Tunaomba machache katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mbiamono grupu hii ya Rurone ya Bernard Mamioro. Ekero tokoboli Josephine Nyamoita Mobegi nere achiche asengencho yokufarijiwa na bali bonsi bacha ko mwapole. Imanye timisesi ngai mwagenda gango mwaikiranga iga ekero Josephine Nyamoita akona gocha. Josephine Nyamoita na abandi batarakwana na wantete ko baboli mwanje to baerekese na lituraiwana turagenda bwangu. Tomanyi abantu bajire ko ngapole iga nimbwate nyalebe na nyalebe nimbwate kiombegete kire iga akitosuke kiagera kiro monta atakenga abantu bae bakwane atutatoka hapa. Igo na wantete ko batabinga to bwaterane asengencho umoiga tuacha kabya to chiko era bobe. Mrs. Church Choir timaitiko semoro. Mode. Ekero Mbiamono nyagenge secondary no bara. Igo ekero Josephine yagendere teko tolendere group yaye tumewatambua twalibali organize na tunashukuru asoika kwa ino. Nanje nko irali bageri ga asengencho ya matanga mama. Nko irane linga pora asengencho ye chinga kie chiga chia nyorire Nyamoito minto. Nyamoito minto ngote inga pora asengencho amakweli aro. Nabotoro chenga makweli gakori ko bamakongu chinga kichiria chire, lakini korukare ntoro chenga makweli naro, lakini totamire Nyasaye nere biye kana nere njira bone gento kiroro to chigo otiga Senge yega no bolemu tole merera nirioka nonya na stoko genda muna basani osaba iri tunyare gusabira Senge yege gendere nande tware obolemu na abande barenchira kuna gocha
na bara banyoro bore mu obung'ambororo na rinonya na abana bakuragira mbiyamo na senge ncho echinse chiga twanyorire ribaga nentu twakwanira ekiagera negasi enkongo chakonyora ribaga buneriga atebire ng'a asenke yeiga obosani oboborororo nentu toibeire rero obosani obogenderere ase togochi tobwatane buya nentu tonyora obosani obotuibe omate chingaki chinyinge tokoiba obosani korwa ase amairi igo nentu ase togochi tweyagache buya mamero otiekire korara naye bwebori ase ore ng'aki ayekera orarare naki orarare nonyora onde okochorora buna rero twacha asaya mbiyamo nase eng'encho togochi gotigana bono nabo ndatebe ng'a bare twacha nabarabwo timaeti ng'anto bamanya marieta gose bono tiga basaruti nabande mbare baikaransete barubochi gaki kora iga kwani abairi banyamoita bakwani bonsi mbuyamono Mrs. Church Choir take over ekero Evanisi Onchiri akona kuyariga n'abairi baye n'abasandi baye ekero Mrs. Choir akulire. Tungependa wale wote wamekuja kwa ajili ya Evanisi Onchiri na familia yake nanyi muwe hapa. Ntitugamba kwani no turasama betwensi mbiyamuriga 19 Omochokoro FLORENCE uno usivin na ni kambani nire yane munchina etokorera ne rongegeretie gas abona atakabaira neiga abakwane ngane ya moyo kababakwa ile kambani iri yane na omogocha gocha na inu musali ng'anchiro abana beka kwane edeke tafadhali kwa yanderete gotera tobatebi na moko kaleka rutua kule Yesu aliwafundisha mitume wake kusali ili waweze kuepuka majaribu ya dunia. Aliwaonya ya kwamba wasiwe mafarisayo ambao husema mengi wakati wanapoomba. Ndugu, tuombe asubuhi, pia tuombe na mchana, tuombe mchana jioni, Mwokozi atatujibu. Ndugu, tuombe asubuhi, pia tuombe na mchana, tuombe mchana jioni, Mwokozi atatujibu. Ni kielelezo chema Bwana Yesu
safari, maombi ndiyo mtandao, tupigeni simu zetu, wala Mungu si mteja, twampata siku zote. Mchana tuombe, asubuhi pia tuombe, na mchana tuombe hata na jioni, Mwokozi atatujibu. Mchana tuombe, asubuhi pia tuombe, na mchana tuombe hata na jioni, Mwokozi atatujibu. Mbuyamono abale nyuma ya misesi abale echukua no nchiri ne family yaye na bali tuacha kwa mwapole twensi igo towe bunambwa ngake na abande mbali muri abase kukulikana nyagenke secondary go mwacha kwa Kelvin ekero Kelvin yaro yobonchiri igo no yenere group yao nturi gocha koruna ndiri bagali ya Kelvin padaye igo ngakienero mogocherani Mbuyamono nturarora basandi bonchiri bagocha bonsi nabairi igo nini tukanyetega ngo twasikire kurwe kipindi ekyo. Okay. Ordinaro tigalete utara ikase ekiombe kyo. Mbuyamono. Saluti ngomo sangerekano. Bas. Kole ngamwa kolire kubabwate video. Kiagera finally ntokanetie video eyo. Tiangire kidaika chinke sana. Chena arabete chairman ni manyetenga ninki gekogera bakorwane kabire. Kerore chairman igo nayo le determinant yo moyego saleke goso obebuya. Igo bakominyoka nina chinsomoka nini omoroberi to saleka. Igo ntete ko mwenge sana. Mbuyamono abana beskuru yagenka ase Kelvin akosoma. Mwalimu obono arali Mbuyamono sana. Inchiche abakoyone na abalolire Mbuyamono sana. Timu Kitengela Kajiado karibu sana. Timu ya Kitengela abali bali jina ibachiane na bwaba abona gocha kokaninga imbali bage kyagara yechingaki.
Mbuya mono sana Senge ncho yoko samba mafuta kuru Nairobi paka gochaga iga Senge ncho yoko cha koba kirolinga Mamura alire. Mbuya mono sana. Igona ale gochako mokoyone sagwe nikoroche, igona ale gochako ruli baka elimolioka ase mokoyone na ando yoro mugambi. Igo tole negesio konyoranga omugambi ntobwatega iga nere bwe kanale gochako recognize akwane gaki asogwanja kwao. Kona agosorora omugambi koranje nchukwane lingane elimolioka. Pia mono sana. Ekero abubagenderete gukura. Mbuya mono usabire libaga nande lyarenge ligiya iga. Igare sense mo ya administration. Igo libaga lyayengo ikalire. Asenge nchatebire igo. Igo narenge gocha kwa Cousin Kebeya akwane akoro murubirio yo kwa niaba ya bonsi. Ekero Cousin Kebeya ukwana Christopher Mogere na basani bao na bairi bao na ayo nako bange tugenete ngatari ko iregeka igo gango mwachakire kwechoka. Tumusifu Yesu Kristo. Nyasa mukono juu. Tumusifu Yesu Kristo. Miera amina. Kwa niaba ya grupu yiga ya familia onjiri nkene kasi ni yaye urete aste Petris nkanigere bonjali bo mulenda Marieta mpita kebe mwate mwibule encho doku engwa yetu na ko babole mwise ininga nyasa tia bale mi kiwi kibe chaelire bayite konde mi asenka ya nalia akena asiriti mamu minto igongo sabanga nya sabale mi enje na ale mire nya saba sinsana kwa niaba ya babonsi tinu mkono chursa mie umati asante. Mbuya mono Mbuya mono ga Asenge ncho yeribaga tigange omwalimu libaga akwane Asenge ncho ye sukuru ne pasha nera okora batayete korwa biamono abaminto nje tigangire libaga lya bene bakwaninga bwaire buya ndabona yako tebye family ngime ibenga nyagenke the management ya nyagenke no yerega iga weta so bana baiga andenge tinte benga nonya machoge chache sub county section ya specialists and health centers no bali katika tiga iga kakitole melani asinga kichige chinko. Nachukua fursa hii kuwasalimia mjambo. Nimefurahia sana hata kama tuko kwa mazishi kwa kutupatia hii nafasi ya kuweza kuja hivi kufariji mwenzetu hivi. Mimi kwa majina naitwa Vincent Aunga kutoka Nyagenge Secondary. Kulikuwa na wengine hapa, so ni kwa sababu ya wakati naomba tu turuhusu, na tuko na kitu kidogo hivi ningeomba tumpatie. Asante. So thank you. Mbuya mono asante. Abanafunzi banyagenke no nyamwe chieti mubeke uniform tumanya na abanafunzi mwakorire buya sogocha ono Christopher Mogere tindarura usina okay. Mbuya mono Christopher nero yo ntango nchubo limwacha Asengenjo ya Christopher bonsi ne family nchwango gocha na inwe morusi webicha etarabago kura aro ninya kwebe kange na basani bao na bairi bao bonsi ngenje itu achakire kogenda nengiya tese kogenda ero mbwango turaske chairman womoyogoyo gwenyangia Mamioro rally. I'm always stated to instructions. I've been given only 2 minutes. That's my strength. And I'm not going to exceed beyond 2 minutes. Kuna wageni walikuja kutoka Nairobi. Unfortunately, hali ya anga ikapatrika. Ilipiti wakaniomba nini na nikawaruhusu. Juu unajua barabara hapa ni mbaya, sitaki gari yake ikwame ilete shida. Kwa hivyo I've released some. Na wenye wamekuja kutupea kutufariji na washukuru.
Kwa majina vile mmesikia, mimi ni Christopher. Hii ndio familia yangu. Huyu ndiye kijana mkubwa wa pili, last born. Full stop. Nashukuru. Bwari mbali mwino. Wangeongea lakini sasa nilipewa 2 minutes na sitaki. Watoto hivi ngambara bia ibai na watakwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Sisi ni marafiki wa hii jamii ya Christopher. Tumetoka Kitengela na kuna neno ambayo tunataka kuwaachia. Mahali ambapo mama alikuwa ameketi. Mimi naomba ya kwamba Mungu mwenyewe aketi pale na ashughulikie jamii yote kwa ujumla. Mungu wa mbingu na wabariki na watende wema. Amen. Mbuya mwana nene soko babenge kerenge kyo. Aroni na basandi baye. Na bubale chikwa bono. Igonye turaike chikwa. Igonyolire. Oligwacha Senge nje Aaron. Aro, wairire buya. Asenge nje Aaron matoke. Mo maete mwezi pinya wenkana berororo. Ngasoma gakero. Onanti ane mama akubwati mameli akabere. Nche na bera gatukabera nero miakene high school. Ade nkaberoro mwadani 4 years. Igo is more than my aunt. Is like a mom. So Mbuya mono. Nanyali bagere na tebere mbia mono. Mbuya mono. Aaron nero lebosio. Na bayiri na basani baye. Keraro niego chorus chorustika. Na ayo nyakwebeka ange na bantu bao. Ekiagera nayo kubwati. Marafiki zangu nimeona kina Pastor Charles, nimeona mchungaji wangu Pastor Ovonsi. So na wale wote ambao wamekuja. Hii inaitwa photo session. So yule amekuja kwa niaba yangu, naomba akuje tuchukuliwe picha pamoja sababu patae nikisha iangalia nitamuona huyu alikuja kwa ajili ya kuja kunifariji. Wakiendelea kukuja mwenye ako mbali. Kwa machina vile mmeambiwa mimi naitwa Aaron. So wengi wa wale ambao wamekuja kunifariji ni watu wa madhabahu. Nikisema ni watu wa madhabahu, most of them ni pastors na wameokoka. Hii ndio familia yangu. Huyu ndiye kijana wangu mkubwa. Na kuna junior yuko pale, lakini sikutaka kumexpose kwa hii chua. This is my dad in-law. My in-law. Kuna mshirika wangu wa kanisa la Deliverance Church Tabaka. Tunashiriki naye pamoja nikiwa hapa. Lakini nikiwa Nairobi, timu Nairobi haikuingia sababu ya kushikamana. Huyu ni matainiro. Siniro. Huyu ndiye pastor wangu anaitwa Pastor Onsi wa Deliverance Church Tabaka. Huyu ni Christ. Ni matainiro. Huyu ni mwalimu wangu alinifunza nikiwa primary, Nyagenke Primary School. Paeteni alikuwa my deputy. Lakini sasa ni head teacher. Na amestaafu. Huyu ni sister iniro. Ni father iniro. Mata iniro. Huyu sasa ndiye mata iniro. Mama ya yule nimewambia ndiye my dad iniro. Huyu ni my pastor. Formerly nilikuwa nashiriki katika kanisa ya Calvary. Ndio aliniombea wokovu wakiwa na mchungaji mwingine anaitwa Pastor Stephen. Sasa hii anahutumu katika yale maeneo ya Nyamarambe wenye wanachua. So kwa hii team nataka because my dad nilo alisimama hapa kwanza akaongea. Na huyu ndiye papa mzazi.
So kuambia mimi ndiye kijana mtoo wa mama marehemu, na ninawashukuru nyote kwa ajili ya kuja kutufariji. Kwa hiyo nataka kulikogi na simu moja, sababu my dad ndio alisimama hapa akaongea, na muniruhusu nichague mmoja mwenye ilisa hii timu yote. So karibu Pastor Ovonsi, you take over ili kwamba ukaweza kuongea ni hapa ya hii timu yote. Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane wani tafadhali. Vile mmesikia, kwa majina yangu naitwa Pastor Julius. Nasema pole sana kwa familia ya Aaron na ndugu zako. Mungu na watie nguvu. Hawa ni watoto wangu wanapokuwa hapa Kisii, wanashiriki pale Deliverance Church. Ninawapenda. Mke wake ni mwimbaji mzuri sana pale kanisani, na ninawaombea Mungu awatie nguvu. Barikiwe sana. Skolastika na abairi n'abasani baye ni numulechukwa naendera utugenderete kubasaba ng'a Nyasaye bakonye mumanye bana mugutumia chinga kishino ekiagera murocho bwale tule igo Skolastika ng'aiya abasani bagenda n'abairi Mbaraika. Minister karibu. Walimwacha kwa skora pora inchugo cha iga. Karibu sana. Kana mwakubicha. Karibu sana bwana minister. Tunashukuru asenge njogo ika. Igo Skolastika na role bosiona wa sana bairi. Wajerere asenge njogo konya chingaki. Skolastika na wanale gocho gosabanga asenge njo chia keire. Origi njere ya shortcut yake ko bali barule bosibwawo. Haya, barusi gobicha ayo makwana. Habari zenu. Kwa majina naitwa Brian Wakendi. Huyu ni mamangu. Mwenye amekufa ni shosho yangu. Huyu ni sistangu mkubwa. Na huyu ni sistangu mdogo. Babangu hayuko huku. Hakuweza kufika huku. Jua alikuwa late. Nafaa kufika leo. So hayuko kwa hii mkutano. Hawa ni marafiki zetu wamekuja kutupea pole kwa shosho yetu ambaye amelala. Anawashukuru sana. Nipea unaka yangu. Itampea our represent akimalizia. Notera samatanga abarnaba kina bakwaniri. Ntia maleta nko kulevi Samuel. Skora nero umutamanene na tuwasa kuwe na kumwa pole abakenyoro bonsi pole asogusiri Mong'ina omuya oyo orarire Nyasaye omaete ntumanyete ngusaba keigo na tuwase ko present Skora our elder brother Richard Yasuku is not with us. Na take flight is on the way to Kenya. So mumombe na anko banainu lakini rende tuamul present. Asante, mbarikiwe. Muyamono tunashukuru Makaransi. Nancy Kenyanya na abairi na basani ni numule echikwa bono. Nancy na basani na abairi bonsi so echikwa na inumuru siwe bicha.
Ondo bwensi chakoana sipole lakini nchoru sigwebicha egera ororokane. Chugocha bali mwa Nairobi abare bwoye mwensi pia kwa jumla nincho. Wanaopendwa na Kristo na wasalimu mjambo. Bwana Yesu aliye hai asifiwe. Asanti, tunashukuru. Ninayeongea ninaitwa Wycliffe Osiemo, ni ndugu ya mzee wa Nancy Kenyanya ambaye ni mkubwa. Hawa hivi ambao nimeandamana pamoja nao ni wazazi wangu na pia ni shemeji, sandugu na dada ambaye wameachwa na mama kulala. Ningependa tu kwa sababu ya muda naomba msalimie umati. Asanti, hebu na tushukuru Mungu kwa njia ya maombi. Mtakatifu, mtakatifu, Mbaji mfalme, jina lako litukuzwe. Ni asante kwa sababu ya mapenzi yako, upendo wako mkuu, kiasi ya kwamba mkutano huu mweza kukusanyika hapa kwa ajili ya sherehe kubwa. Jina lako litukuzwe kwa sababu ya mapenzi hayo. Tusamehe kila mmoja wetu, tuandae kwa ajili ya ufalme wako. Tumekualika kwa njia ya kipekee katika familia hii, uweze kuleta faraja ya kweli, faraja inayotakikana wakati kama huu ambapo mwisho wa dunia umekaribia. Andamana na kila mmoja wetu katika jina la safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asanti, neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Buyamano ngange toruika ensinyo ya omoyigoyo asensemeyo. Tutarachi gukora nintegete ko boli omugaka MOBEGI atenene. Ebiombe mbire twatigire binge sana. Ebiombe biri bono byonsi gabigo cha somo gaka MOBEGI. Abantu mbale bakoro kuchikasi ni cyanya gosira. Abantu mbale bakoro kwa bana banya gosira. Abantu mbale bakoro kwa bayigwa bonsi nchumo MOBEGI pole. Asoko bwatu ebicha. Mugaka MOBEGI. Chinga kine chiao na bairi ya ubande bonsi ba chingenjo chonsi. Yandi bali bako kuna bamura bali bonsi bairi bali be chingenjo chonsi. Nko babeka tuli na makoba. Inu nchugoja. Nchuwanga keta konya chinsa murusi gwebichagaki. So wanja. Na bange bako banande bale byombe binge. Igon tutagete asengenje ya recognition. Tutambue kiomba se kiombe ebiche kurusi ku bakoirana. Ntugwate abangina mokenya gusira. Achiri bosia. Bayo. Abaisemo kembaro. Abaisemo kana bangina romonya baro. Bayo. Chikasini abamwabo negosira.
Sukango ga monyole ino nenu. Biamono. Ntubuate. Okay, bali banyo metamba chamba kita sava iseke. Begitu ategairi. Chikasi ni chamo begi. Igonchele kabakasi ni cha chenya gosirere. Urubongero mambegi. Anya kwe bali ditu atangasa chikasi ni kore kasi ni sukango bosinaye ebichekorore. Biamono. Watikire kiombe kende kere bosya. Mokiango kabokonga injende iga lakini mwangibire. Abai wambaro. Sukango maiga abai kubaje bosyo. Abai gusuka bosyo. Biamono. Nabonka gerete nga tuakolira abairi abechingenje chonse. Tunashukuru tuira na tuikaranse ikiagara tuasaira se record. Chinga kichiraro ntutagete kolento murandia atole entere lingana elinde tomanye gosikoche kiombe kende abaraiba mbarakwana na abantu bande mbarakwana naboli guga abairi mbale bacha sengenji ya cheni and the family moro cheni ngayole cheni jeni yokuruo mbale bacha sengenji ya Charleston na barabuna inu moche tuate banga Mong'ina no bwa banta bango lenge na wanyeto komenyoka na Senge njo ngatua babange iwe ira na ngatua kona chirira abana bacheni golende karo cheni acha nenu mutigale kama gocherani chimocha abana bacheni mwesi morokane murusi gwe bichaka moranje ekaro tu akwana cheni ayanya koro yo mwawa cheni umusani yo cheni umoiri oyo ngenjende yonsi injuo Andonye baisi kwa mwa MOBEGI batigale tekene ritu ate MOBEGI achega na bairi baye bonsi go mwiba Ebange bya murusi gwe bicha asoko nyara koroka na kabranje igo abubona bakororo Charleston ochichaiga na basani bawo na bairi bawo Biamono nye mwarusi gwe bicha kamonza sali utiga mukaranza kamuranje gake biamono senje chinsa Biamono oyo korokunga Charleston mwikire bosyo Charleston nero yimu murumu wa MOBEGI abairi naere baye bachira igo nchungu buanga semole ako kabako na koruoro oyo mwaro kanga bros nere acha na bairi baye na basandi baye Biamono
nyamwarusi gwebicha kamoranje mwarokanire karansa ga kisenje chinsa ncho Mong'ina ncho arusi kuncho kanye Mong'ina era arusi go kawayerere nchugocha nchugocha simo kaka mwaka ncho zate na sa garusi gwebicha marusi ebicha na wayerere kurwari sana. Biamono. Okay. Bros yochire. Okay, bros gako na gocha. Pastor nara uyo bago shughulika no Mong'ina ase kumorwali bina yakotebekana. Iga nyorirwe karo to mwako rugosika ngona ero lego angono ale koba. Iga to ko mwali bagato kwani. Orandi barabunto bwate mborobereri chinjira chinyingira otwale ko boli nganto ko twara inga kicha ko randi marandia mange. Igono ko tokwani elinde tosuke. Biamono mwaka mobegi. Biamono mwaka wa gatatu siku bijanere. Biamono. Igangire chinga kibona chairman jenale ko iransa. Oh, thank you so much. Asante. Igonte teko tebanga umusani umuya nolio gocha muna mwachirega. Sante Monyoro, sante Mobegi. Kwa niaba ya familia nami nataka kuchukua nafasi. Mimi ni mchungaji, sihubiri na muda wa kuhubiri uliisha, kuna mchungaji atahubiri. Mimi tu ningesema pole kwa hii familia. Mama Florence. Asante. Nilikuwa namjua wakati nilikuwa nafanya maeneo haya kuhubiri. 2010, 2011, 2012 nashukuru kwa ajili ya vijana wa mzee na mama nyumba zote. Ekere na amenyeta iga oyo minto Monyoro na abana baye bakaroberia Omong'ina Florence na abwato urore bwesukali na maroira ndale ko muchando mubere ayakire ji pressure na yande. Ni fact mwako na ngete nyumba yo mumuro ye nkamenya ali moino. Nekere na amenyeta oyoro yo abana bo mwako yo bonse bakawako ndiko organize. Baba barongo na abande babaruni bakarete machine bakanga nkorusi Omong'ina amanyinga chuma na chekia gosenga kiosukali ere na nacha ko macheke Monday. So it cost me komenyaga o check Friday nche Monday igona ari kumushugulikira amenya arasukia matuko bono nari gotebaiga Omong'ina oyo yapsenge nchi abana abaye amesongeza siku kwa sababu ya familia. Chambo tu ningesema egento narorira abana tiga basome naenda abana gento narorire kura ibura abana abange yagona gupima akiri ngatiga babe batato yo makara beri ichara ngoyo manaro sige saku ngano yo ndekara asire apana achiria. Bwana Yesu asifiwe. Ekyaro mwako ya bwate chinyomba ibere na chinyomba ichonsi abana mbaro baisanete bono rigere limu na batokorire omweshimiwa cha ne familia Mobegi nje na randi umachoga igonte te korikoga na isigoteba iga e familia Nyamoko aso mweshimiwa cha nimbara bitu biya sana konkorandia mweshimiwa nje korega na libara arorenga ni nungoteba oyote nina date mo bachi nkobi tato mino iga ababegete buya mwensipi ojakera kansora ngo chomo begi enge nchomo choyore nje naro ryo mwekano iga tiga abana batoka abange nande tiako bakorwa machara tiga basome eirio kana turagenderere yasaba se ninche no more bantani okeyo umwaka to muno Mong'ina ye varini no bagoche kanisa Mong'ina Florence gonkorandia ga Monyora Yesu igona akorte mirema asaya no nyage ko banga nabo tore base bali bakorira mangana maya byo muno munyakero gonche nare korandi ngelinga tokora maya Krista tare buya mana soka bo mwenge ngosaba monga bere kiara tingotenena igonko genda Kakamega insana na to soka negali omore bore ntita siritingi na uri kurusu ne ndega Nairobi iruko Kakamega so kongo soka monga njire abandi bakono paste karago soka to mali baga awabariki sana buya mono bono aba banyorirwe angonkale bachete abaswati bamwabo Florence nyagosira baikira igo mbali na bande bamwabo akorwa bamwabo bali mwanyoru ase bwenge
inchuna inu morusiwe bichaga aso bwango ekero tokobori ekwayara moya mogandira kuyarigania ase ng'encho yoko igore gepindi kyoborandia ekwayara moya ekera bagandira tekorusiwe bicha genderera na inu kuyarigania ase ng'encho yogo toigorera egepindi kyo abageni na abange batara kwana igo ntobairi bagekaro borandi bwarire barai baito ntorocho mwaikira aso bonge na bairi bande mbale tokora konyori gwatu ebire ntobanyorera ribaga karo borandi bwarire igo bia mona sari baga ase program ne rikirenga Florence kwamboka MOBEGI igaiboire kenyoro kya marongo asomoga kanyagusira onchiri ngubo Mong'ina meri nyamba ego nchiri igo bali barubu marongo bache bonse pi baini mobwate gentoga mbange teko tori baga igo nate bana marongo bararaba igubane tumaye okwana ntibana gocha nande nkwana nchiri ororo naba mame mbale ngali babere bache gocha tayo to mwana mintokoro kurube no mbaso nchiri atenene rogo saba mama okoro kubene birundu atokwani kana matimuna atokwani nkwana njiri otindari osali mokutano musubati ominto tafadhali na masikani ya manene kanye program ya barukire na ande mwachira aso bonge mbuya mono ekitwara sabagioka imoto turunkanie karakanya tu agarokire na bange mole tunarongo bajire bansi na arure paka pasta no mokoro pasta onchiri bo iranga antwaire baga kwana ngoroche rakirire na moko bayona kana nga nturi gotene na mutarara bagubane igo mo babere oyo ndu bene onchiri ekara tu akolire onchiri family batigare maiga rubeni Teiro gosaba motongi nyasaye mobasomu ya bwororo minto otimokire basabire abayigo baito na makoyo ito tigaire ayaramaya mugando ikira nasengi cyobu yabwaye komano kai 14 ekebungo kya ke 13 ekegote bengamaya na kubwati twarorira maya amusubati ominto yesu muya korobu yabwao amatukonsi amano twarigane singe njoburuti bwao twasabira se Kristo yoro mobolito amen atana kamaranze ben anko ben namoranga ya ndosi sama sikani anko kwani musangirika gamba kwani bwairire naende biyamole naende umwana orarire ga no muigone amanyete kuru oboke bwaite kera na nkwanda kwani musubati ominto ande buna ga chitenya genke gaiga ntwanya kuigumanga na kuruga iga muise koligereria abana baye ga bechogete amuigwono umubwate nerege echogete mwaigure chisifa chiaye ntwege ntoto gosaba omonene nyasaye tigabagate muigwa nabachukuru bane iganya saba rindi abaho mungoso umuya elinde munya gusibuka isatigirite njera nainu mogendereri buyamono iganya saba sisini basta jara tinjoto kono saba tindiko runkwane nde yonsi asmuswati ominto but I'm proud kubarwa muna mumromo wa Florence koro ku Steven Maseo njiri inje nkoro Florence maiga tuamina tuombe aye nyasaye ntuna abana bao Florence wo mama nyete buya kabla hajazaliwa mfalme ulimtenga kando kwa ajili ya shughuli maalum ambayo ameifanya na amefika tamati mwa kazi mfalme, na alipokuwa akipumzika ulikuwa pale na uliyaruhusu haya yatendeke, and that's why we are here mfalme, ele to give comfort to the family. Sasa waonekanie mfalme hawa watoto ambao wameachwa mayatima na zote ambao tuko huko mfalme, uanze kutukumbusha tujiandae kwa ajili ya siku kama hii iwapo mfalme Yesu utakawia kurudi mara ya pili. Naomba tukiamini maskini utatenda katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu.
Buya mono asenge ncho yoko ba benge no nyamwalenga bange mono. Tunashukuru pastor, karibu. Buya mono. Ono ekikero kitindochi. Mwarora mbero lengo lana bantu bae. Mbero lenge wachira. Anye turacha senchirende. Nabonta ketoko kuboli utoke bosia. Ekiagar na yengwa chako kupole. Wilfred. Na yena bogo toka bosia. Ekero ekwa ito egendera kuyaliga nia sengencho yoko tolente rokotera. Tima etiwese mbera naika. Okay, ole. Iko nale kurangiri yote hiyo. Lakini nende kule lirite dinere ukoro Mong'ina ye mwana ye bairi baye nabua gutwale kuburia. Iko Onyamora na gutwale kuburi ngango mwaikira ekiagera bali una bagotera bagokura no murandi ugoterena. Robina nole Mosoba yabantu baye Moro Bese kumanya ngamo yo buya mono abandura ngabantu balenge nabugese ebijanja babwata bamoleke ngo nanda asencherende kiagera kita pakai salute. Ai bali mwe karanstalia mware okora bwanga ke abantu bamwa musobo orenga abantu nabanga bwate family nene mware kwarakisa murusi gwe bichagaiga abali bakire nabawakirisa abali barororo tingukwaniriye ta chairman Nchenchere mia uyu Mong'ina Robina musoba enyumba enene naro kumbwatia lakini abakirisi bae mbaraiga nabatoma nereka kwate sita nere ya Monyora akita sita yari ngira burwire igari ya rikete korosi gorokanga nwara abaraete bakachikochokora ine cha babundi amuna murutu ba biamono kango noto nera Salute kala akigeza nje chinza kimbia mana abamintu tikatandike pindi kende. Tumeshukuru Ramoya kwaya iwane lino Asure Yesu Asoboge mawane bosi Oboge mawane bosi Nabobekira maboka Ekyagera namanyire Nayeweka oranende Nayeweka oranyare Nayeweka okobuha Yeso one tontiga Nonyando
mono nyabere koranje onimokie gankogwa kero korigerere igoro tontiga Yeso one tontiga Nonya ndomo nyabibe mono nyabere koranje onimokie gankogwa kero korigerere igoro tontiga Eseye ya matemwa Nemechano emene mono Ekeroto komiwa mono Tito atomo sabe Ekyagera chinga kechi Nereweka ore ange Nere omonyamabera Nere omore nyaweka Yeso one tontiga Nonya ndomo nyabibe mono nyabere Koranje onimokie gankogwa Kero korigerere igoro tontiga Yeso one tontiga Nonya ndomo nyabibe mono nyabere Koranje onimokie gankogwa Kero korigerere igoro tontiga Nasabire katoigoro Ongo kwegera konene Asoroge nororo gongu Timaisago kwa omoyo Kyagera kwa lileira Yorare merele nabuwe Naye boigo toko motiha Namagende nere igoro Yeso one tontiga Nonya ndomo nyabibe mono nyabere Koranje onimokie gankogwa Kero korigerere igoro tontiga Yeso one tontiga Nonya ndomo nyabibe mono nyabere Koranje onimokie gankogwa Kero korigerere igoro tontiga Yeso one tontiga Nonya ndomo nyabibe mono nyabere Koranje onimokie gankogwa Kero korigerere igoro tontiga
mbuya mono ntogenderete kurusia ebicha twari gikweba yarire mbuya mono goikera igo nabo ntagete kubarani mbuya mono ase twabwateranire ekerengo twabwateranire nonya ntoratabokia ntagete goteba ng'a engencho twabwateranire togendere kubwaterana ase ekepindi gekobwati na kero kingekoira ngaki nyinge ekiagera chingaki chiatokeire igo nintagete korenta omoriki bwa ekanisa atorentere omogano omweng'e otaetani chidaika ibere wonya gosira ase ekanisa erinde omorandia atorentere ring'ana korwa abo ntobae naende omoroberi buna tokogenda igo omoriki karibu ase eng'encho gotorentera omogano omweng'e bwa Mong'ina Florence. Diangireri wageneche kwa mbiamore mbiamono chigakchinke yokwaretera no ore ese kanisa abari mubwate booklet yeye yo Mong'ina Florence na amorochorire na the Lord is my servant as I not want to make me lie down in a green pasture. Nyasaye nero murisi oye na wagoteba obeire omokristo w'ekanisa ya Adventista koruchingaki abatisetu kitariki 13 cyangwa mutinyu kabere 2010 nyari koboko ndo bokristo bwae kuba mono ase kanisa igale Leicester namba 93 mirongo kianda ama na 3 Mong'ina Florence aso bweng'e iganya kobosira kabwate emiaka 68 ndagende maseng'encho yamagana yokurwara sing'encho chingaki noro mogano omweng'e bwa Mong'ina Florence ase eng'encho yobokristo bwae buna chirekodi chia kanisa chibegete chingaki echi tiganchitige ase eng'encho ekanisa egendereri ase eng'encho komata pastor mbia mono sogontegera nyuma y'omogano omweng'e bwa Mong'ina Florence ase ekanisa ikongoli SDA Church n'omutambo ore kurumaiga kurusobo rakirinde go twanyechakera ikongoria naende nabo orabe toera bwensi kera chingaki bono nabo twale koboria ng'a murandia bweri tuko oyo minto montoman Joseph Nyang'ate montoman alimanyekanete bakango chitore kueba ng'a Joseph yakoruku Joseph Nyang'ate bono ase eng'encho omorisi bwa ekanisa ikongori ara oria konyokorera Mong'ina Florence nabo ntagete komoaribaga atorentere omorandia erinde atorandie tomanye kogenda na ebinto binde mbia mono etangazo minister ito wana kenyoro abagani mwaru chinsemo abakuwa bayichingencho ne family ya Mbogi nkuba kuwa bwairire buya tangazo ya kabere dankuna kukuwa naiga abalisi mwensi pi achiteka chinke na abasebere moche bose aiga digere tusaruti musangirikana abali sikoro Mrs. Nyamasebe
even from Gakero, if they are there, mwariga nigwa achiteka chinge kamuranje. Bokore ngambwangu. No nyankuru sikoje district. Kubako na gucha igo ikongori yatigire libaga aso Mong'ina konyora gusirike aba ikongori nigo ba Mong'ina nigango yo mobo aso koleta liberira naende warengo yo mobo aso gutukindike moika lakini asa ntwa mwanchete lakini asa kole gento kieke omwanchire mono igo nabonda tatanga ikongo twasirie sucha lakini asa nama etenchira bagambetere kina igo gutakura chinga kyasenge nchonta geteko kole to murandi bweli tuko ego nayo sabata kole iga abalisi mbara otutike ikongoli tiango tusari utiga mbuya mono okay naba ikongoli konya bakore Mong'ina na nawo sikuko goroko mo gocha bosio digere ngomulisi miruka libagasabe tusabe omachenu tato itore igoro twakwena ndimbiya mono yamana krato gandreto no rubidio Florence nyangi ya yanko ereri tukuria rero twa kirimbiya mono bageni baitu bakira kingenjo kurwawa twabaganiria maya keraba kwena ikinga cyabo genda mona barabu na ndo tigare ne family yiga abo igona ekenyore kigima yo wanja kwa okoreke gwetira sete so Kristo motori ito amen. Imana basabanga tantu karanse mbuya mana Senge ncho yabari sikwa bagaiga ego ntagete go chaiga asamarieta na Evan Soino mwakaneko muna mwaigwa no morisi mutangani kurekanisa ikongoli ukikonyora aso Mong'ina Florence agosirike igo twasire sucha kamuranje kamoko genda tusabere bono chinga kichira nganje ndo morisi Joseph Nyang'ate digerate ko muno moikora murae igo karibu. Hebu sasa mkutano wote tupate nafasi ya kutulia. Wami ntokanye kangasi mule kiaga twasore nsemenene yo gokunokoba. Abirego. Kiaga ro yoraira no muntu muna intwe ono karaira igotore gango yo kobabe oyo kwa. Igo ntoli machiaso. Igotora Senge ncho yo kwete. Gona wanya gokoranga mbobole. Itakuwa mbaya. Kanye kangu bali bako gana nyamira tambuka bwangu mwiko ikapara ntara akoro gosabe kyara gosaba onde tayo konyuga nyuga tambuka bwangu para bali bwangu kogenda egere ngosaba ngochaka gukwane kebungo onde tanyuga nyuga anda base ko utoro moika igo mbobe tete nduri bako yo gosoka bwanga agenda ngari baka igo tokanye keto kiri ekyagero twache kolera igakirete kiri taigweti kende gyonse ono nche nago ikatotegerere ntobasa gukira muno yo kireta akirete. Okay, wameenda wamefika barabarani. Hebu sasa kwanza maombi ioneke kusindo tena kwana wagene Kiswahili kango bayu. Hebu harakisha basi kabla sijaomba mfike palapala kwa sababu nikianza sitaki mtu atemba tembea. Tafadhali najua mnaenda mbali, wengine waenda Nyamira, wengine waenda Ogetutu. Tufanye haraka. Abako ganda na bako tigero ngoli, baganda ne ngoli. Ngoli mutiga ikiana na mwareta. Iga. Na amanyire nga wengi wako hapa ni Wakristo wote. Mkutano hii wale wako hapa wote ni watu wa Mungu na ni watu wa Kristo. Na huyu mama ambaye amelala, mama Florence amelelewa mikononi mwa watumishi wa Mungu. Labda kuna mapastors wako hapa, elders wasatoka. Hebu nione wapastors wote, makanisa yote
Ebu musimame. Pastor mora mweste nena. Na mwara wacha konyara mora ndiye libagari akeire kwa niaba yenu niruhusu niwasimamie. All pastors please ngai mure. Nara pastor ugendo ga Charity Amenda. Ebu wapi Charity ugendo pastor? Uni pastor wangu wa district na ni pastor wa mama Florence. Ebu pastor. Unataka kuongea chambo? Wangu muna yale. Pia mono sana Montoman and a friend. Huyu ndiye alifanya crusade kwetu. Kisha babangu akabatizwa and I thank God because of you. Ase chichu vechi tuwale konywana ale ngetwete kiali kuo na kinaranga nisome ili usiende kabla uchaona. First wameandika eti ni picha ya mama, a woman full of faith and hope, loving, dedicated, generous, caring, mother of all moments. Kisha wakaandika water, maji nsau, nipe maji ninywe. Kina hukuwa na mangana abana banyasaya. Most of us we are serving in the churches. Je, haya ambao yameandikwa, mimi nitaandikiwa, utaandikiwa, mangana naro nyasago sisi nyasaka baga kumbia mono. Aye nyasaye tuna wana bao amesimama mbele mtumishi wako kwa ajili ya kuleta neno. Bwana mchasa na wingi wa Roho Mtakatifu ili aongee neno la kimbingu. Neno ili mfalme liongoe kila mmoja, lituandae na kutujenga ili uleche hapo mfalme tukulaki. Maana kupitia kwa maziko ya mpendwa wetu dada yetu tulikutana nawe, ukaanza kutuandaa na kutupigania ili mfalme ukatutangaza kwa washindi. Ndilo ombi letu katika jina kuu la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Yamono pastor. Iwa abasani bo Mong'ina Florence abamwaru chisemonyo chense arenange karibu abanyagenke mwensi pi mora karibu asoko kwa bo Mong'ina muya bwekenyore kenyagenke kima nebinyoro byonse bitoyana ine machoke password abachumbe mora mwasirire kura bono ngo chakamore ko totangasira ngo chikori kimore chikura totabi mune nkayo Mong'ina Florence ko mutaratangasa igo kyagere ne kura yano yarura bono abantu twacha matanga nimanye tenga mwarande ligwama amarandi aya asahange ebene kanisogo chia ebene matanga kwara chire na lero nindoche mburango ochere togende nero ngoli kitaekango kwana to kumanya ayo gonyonga na kuri bono egatua chira Senge chokolera na okoleroko ekijia toleta na makweli tari Florence bono kara rusi birangala ya Florence ke Florence munara ira magogari konya na liari ne libagari gokwana na itwe nae konya na liari libagari gokwana nere bono gakirete ki abatua chira nindu to kumanya ekijia toleta Florence tamanye tipi. Okay. Bono ekero wacha ngwae teraria se sanduku ya Florence. Tima tinga inkiago tebia. Naendo nyeta kwane tikende naye. Inki kwarora. Kero montale sanduku kweli. Njoma etena agendo ontebia mangana aberoka. Ndete gote. Iga na agendo na muligere liga. Ekiagarande moyo. Omonyerera iga. Nyangate Montoman, one time I was like you. Kwa hiyo kukoba, kesonge koma rege kuruchwa singi sana. Ngere mitumba, ngere original, ngere linganisa. Ayebono tegere kikere kere kesonge kurigoli mbali mbali. Okowe kimitumba, ayori kimitumba. Okowe no original, original. One time I was like you. Nabantebia. Naendo ontebiri ngere yakabere. One time you will come where I am. Kwa hivyo ruge yali. Ama umekuja tu kuona tu Jenesa na Florence.
Kwa hivyo wewe mnante mheshimiwa na ba monyereo ante nga muntu mani muna gwacha kundigereria na riri tukolio mwali kwandora ri tukelimo na bana arenge moyo munoriga na ndiri tukelimo no chesa ndukuma igasinda na nocho ngwarengera rio sitorengere wewe mwanadamu ulio na wai wewe ulifikiria jeneza mama tu amelazwa pale uliongea naye nini ama ulisudia ukafikiri nini Nikikwarenga limo muntu kwachali. Nkwamanya ngana ali tukane mana bakwarenga na muna florale. Nkwarenga ngana tukane mono ikese florale. Esanduku mari go se wacha karore kieni. Go se wacha koro abana ba flora. Keke. Na bangeresa igo. Ona abana banyasai. Ama kweli ya tusangiriria. Ama kweli ya toko genda matango mutukono mu baso. What is that? Aibona likayo. Kifo ni nini? What is that? Bana ko manyanga makuli ngendo ki. Kifo ni nini? What is that? Omusongo wako ile nilibwango lende kyani jenga keroje itali kuruseti nda. Bante bara boli ngona igatonyora gano atonyora to kali chikanisa seitu. Kanye kaya bona unyuga nyuga nje floro ndangiria. Ntabia bagani bae ekiflora tagete. Ama kweli ngentoki. Abatore moyo, abatuasomie, abatutasometi, abatutenengete, abandi baramataka. Kifo ni nini? What is death? Wewe uliona wai, kifo ni nini? What is death? Siku ya leo utatambua kifo ni nini. Kifo ni dhambi. Death is sin. Point number 1, kifo ni dhambi. Yani matokeo ya dhambi ni kifo. Sasa sisi tulianza kujipanga kutoka vijijini mwetu, jamii zetu kuja kusudia majibu ya dhambi ni nini? Ni kifo. Yo, ekijia torentari li tukulia lero obe kiore nebibe. Igebibe na makweli. That is sin. Oyo ndakamanya whatever. That is the opposite of life. Ama kweli gari mamincha yobo gima komenya goma kweli tarimaya bana ba floro minto nara mokole bana ba minto ebinebi bebya torenterera tarima mu mino garo mube tari ga kwa Senge cy'abantu bagukwa ebineri chibu liye bibe mwanya abantu akorete from the beginning igo anchirana isaneka ebibe nabo bibwata matoke ariko ono nchinaye nintutokanyete nkitoko nacha tutararara esanduku muna mama aralie ikiagara sisi ndio wenye dhambi tumepaki sasa. Fikiria wasa na waswe ujue utalalaje. Take care of this life. Bana wanya sababu kumwabero bwengi. Ama kweli gari chinge chinyinge na chinyinge ebibi alete temitande na bora bolinga ki where is God when we suffer. Nganya sawa ele kana tutandike tikabire abandi turwarita abandi tukonya konya Mario abandi tukonya konji maredo abandi tukona gorara tuchandike hayo yote ni chivu lake dhambi. Uwe msomi uwe sio msomi uwe tajiri uwe masikini wewe fahamu ya kwamba wewe mwanadamu ni mwenye dhambi. Okoka tupu kabla uchalala chene sana. Mtoto chikora flora ga no ndoche tikora flora ikituacha korora na matokeo yebibe ndi tobora ninga ki ga kimwala ndala tokorera mpaka lili ebibe na babirege nteke beiga bya touri Mong'ina flora muya elindo nya kwebanga utararara isanduku. That is sin. Ama kweli igale maminje yokomene kubimo. Hebu nisome fungu lifuatalo kwa haraka. Some bibeli byoka nduga njenje ngageroje jenge sesa bono pando barande tukale baba nkanye kaya ngotebya mangana abire nduga ke ora manye bibeli nki tari amakweli ora manyanga amakweli atu chandite abantu abanene baokwa chiprofesa chitogita chiseneta abarimu abana baitu bali kire miremembia where kwa nini wanalala? Kwa sababu ni wenye dhambi. Kwa hivyo tumekuja kusudia jibu lake dhambi ili sisi kama wenye dhambi
tujiandae katika maisha mafupi kabla Yesu ajarejea ulimwengu. James chapter 1 verse 15. Yakobo Emo uruchiro 15. Soma haraka. Cheni ulienda wapi? Abana banyisai. Abasani ba Flora. Abasani bo mwarimu Mobegi. Ebi belege kebe pi. Bikorenta amakweli nege kebe pi. Bona ekori makweli na nche. Bona ekoro munyabibe na nche. Kyoga nyete otara oncho ko gende kaniso saba mabera. Woko ganyo kobe. Igwa. Na ko gani koliyo kobe kwa moya wantu koruni tangani. Kakwa bogo iriyo bori teme ya moya wantu metenyi kianda. Kwa ibore bibe biko byakinire meyo monto. Ko byakinire. Bibe biriko byakinire meye birangere byo monto byarentaki kama kweli. Sasa ule mpangilio wake Mungu tangu umbaji alipangia mwanadamu mema, lakini mwanadamu akawasa mabaya, akawa na tamaa ya kutenda dhambi, kula lile tunda mbali kataswa sile. Basi hapo ndipo kifo ikaingilia kwa sababu ya mwanadamu kutomtii Mungu, kula lile tunda mbali kataswa. Ndivyo sasa ile tamaa ya mwanadamu ikaguro ndani ya mwanadamu, ikabeba mimba miezi 9 baada ya kuzaa ile nia mbaya ya mawazo ya dhambi. Mwanadamu akasaliwa akiwa mwenye dhambi, tena dhambi ikazaa mauti. Sasa mauti ndio hii imetukalisa hapa, hata tukienda nyumbani tuwase ya kwamba sisi ni wenye dhambi. Wana saa ibi bya biri muchando bono kwikatoto abaninga ebibelege ntekebe na bibi tujandita tosomia abana bagande sukuru, abande basambire cy'isukuru, abana nko yikire paka nanyorira bakobanga muna baje gusamba umwaka wo gisukuru. I'm telling you, muna bako disconnect yemereri yarima bakobeka kiwayo post murori buka. Ngabari mumura wote wakikata wa kiume wasaili wasola kwamba watoto hiki kisasi tunaosomesa sasa, kisasi kimechanganyikiwa kabisa. Watu wanasoma shule wanachoma iwaba iboli, abana basambire sukuru baba baisike bose abana bamura eke waliye kiyo kego kikoragererwa. Onyamora chikanisa abayiboli muri amwesi pina barimu weka makodi chini ombea kisasi kina watoto na baba baisike na abana bamura bareke bako chikonyomana bakubira abana basambete chinyomba ne chisukuru chibali mu choke nse no parliament chiko rwana chisambe parliament. I'm telling you the truth. Tambi ni mbaya, tambi haiwapi parliament, tambi haiwapi mheshimiwa, utachoma na tambi sababu uofu wote wa dunia machibu yake tambi. Ngo murende naona moko likichikura murende mosamba parliament. Ikiazi uwanja kwenu mtajipata mkichoma. You should be very careful nobogimo. And I'm telling you, tambi spare kwa kwenu msomi. Abana bako samba chisukuru mambiende umwana yarasoma abo mwati bogati ngakyako chiko wambe kile kyo mondoretire ngosambe rwe nyomba. Atakata hiyo kesi namna gani kama yeye ndio wakose kusoma shule? Sasa amesoma shule ya roho, sasa yeye ndio akili mkuu katika Kenya hii, alafu mwenzake alete kesi kotini ya kwamba amechomelewa nyumba. Yeye atakata hii kesi, anaona yeye ndio mwanzilishi kuchoma shule. Amura abona mutaka kusomia abana paka ndero mura ngakyara na chekine osambe te sukuru omama to kusambere nyumba ngakyako chiko kwambere kina kyana osambe te sukuru no bono dia kiriko soera leta pesa kwa maakiwa na asali yes. Hii kisasi kitapoteza kwa sababu hii kisasi kimelaaniwa kwa sababu jibu la tambi ni maovu yote ya duniani. Paka basambe sukuru basambe chirali bwana mwabo ngatato sabe Bible yakana ato wakane bibe byoka teke abana bwana muna kwasambe sukuru muna kwaru wasali kuri sukuru okoganda orusuku fingerprints wewe ni goigo dunia mpaka Yesu arejee. Hakuna kazi utajiri, hakuna Amerika utane kujificha, kompyuta inakuwasa vidole yote. Ukicheza na kusoma shule alafu uende kwa serikali, wewe ujue dunia na maisha yako, hakuna dunia hii. Uende dunia ya kifo kaburini. Iko bali mtabi abana baitobo bakora macheso kusamba sukuru ayebo na nama tokea hivi lakini mwana munasambe sukuru ebe bahati mbaya airwa serikali ga abeke vitole kompyuta iga gastea anyore nseye naenda stera alikwe
naende good conduct ya tears Kenya kana ko chema cheso kana ko na cheso abagambi mwate bya bantu kana itokonya bana baitu ki wana wacha watoto wacheze na Mungu ama cheze na dhambi ni mbaya. What is that? Bono rende muntu mani ichibu kinya saa kurwa ekerama kweli ayari ichibu lyebibe omana koboringa. What answer does the Bible give, since the process of dying is the opposite of life? Kinya saa kurwa ekerama kweli arebibe nani gatwara ngama kweli ninki kinya saa gukwana tegerero igwo muntu wacha nabonda kwana bono ryoka tondora nandirine nkorero muganona ikyati is a serious business inda ngande mune representative ya igoro aitantiga abantu bago kupi bose batoreke. That's my work. Wani toko gulingane sauri yako njangu kwana mune otayo mami tukora nere nayega yebon ndori kwa bererani timbu atiba kali ya mami mbondo mbwati. Isaiah 26:19 kiya gotaba soma bwango eke mungo kyo mwari ngoji gosoma bona after this one ngende mora ntere ngoli mwatebe ngambo na bakirani twanye kurandiri aina mato aitu atabe gukare bono oro muiroro ikinya sago kware goro ye yomo oberi yo kire mwana wantacha agete go kwa FLORENCE ya bege tu boroso kinya sago wari chi saba twatira tore moyo kegero mugano bwe Mong'ina FLORENCE ni sawo shiki. Isaiah 26:19 ngoliko kwanya gakiyu amura yeje ngakero che bono ukagete tali bibi kangono kukwana nda hii tambi nifanya mimi napiga kelele kama si tambi singipiga kelele hii majari. Isaiah 26:19 soma ngo sister kurwabu abantu baito bakure mbabe moyo lili naende inere point nya sakuru ekero twarura machibu yebibe ninki lakini nyasaye nabo atari chibu iko naye anchaura ale koromo Kristo igoro mune na sagocha tena utakuwa na uhai na uzima wa milele. Abantu baito bakwete mbabe moyo naende emere moyo bakure na barati gokwa kubara begenwa nande neboke ekero yesagocha asiria makweri asiri chinguru chebibe asibali bara mwegene gotokorara tokanyo kubokyo anya tora mwegena Yesu nande tora kwamanyire go ya makweri ngentoki sicho nangocha ni ijo kanye tabona ngote timbwate biasara byo gotangasa njo koroseri getacha tinka kero Yesu gika jo koroseri para ya ansinya baro nje ngo mimi ndio ndawasa ni ndachitanganya nje ngo tabia pare ko gendai otata yo kayo tokoranira inere mirimo yane na igore yategerere naone chibiche chimwaga twakira inka ngo kumureke gusi inka na inchi mugo mwachanga seito na inchi ngire nkalimo bona mugo kwana nka mutari ko ngiranka ningo koraga beraka mimi inka jen kwana mangana abira atatu ninchi ninja bugat daraga enda diro bahis igo antenya sai uboki mobobo takete bwanje sai uboki mobobo sirini obe kiore antenya sai muno mobori mobwa ikakare na kare ekala uboki mobo sono bwenge uboki mobo bore nsobuya mbomanye tibesa mbomanye timosomu mbomanye titachiri mbomanye timutaka lakini ko kurara ko muete Yesu aene tachiri yaba tachiri nsetane korora una bobo ngimango kwa yu yanku renje nkwana mangana abirindwa muntu ga kwenga what happens when somebody dies, is there life after death? Yes bugimambro imayogo kwa ekaro Mong'ina Flora araririga ebinebibe abana bo Mong'ina Flora no mugaka mubigi obugimambro bwakare na kare ime ya Yesu bate Mong'ina kurara babo minto buya kwarira marigare okwagwena nsago konya naende bugimambro bahata yebibe Yesu gocha kobisiri mamo minto naboke asanga nainu ekero mora babegenwa muna arari rore kanisa go mama gabariero mwando tinda yuko kongaina leke bungo ndako chikonya basoma mwandoki tari omwando bwa mali tari omwando bwa education omwando bwo bugima bwa kare na kare ekero Mong'ina yo orari rore kanisa eye minute nga obageira abana bayo omwando takoera sio elimu peke yake sio heshima peke yake bali amewapa matumaini ya uzima wa milele akiwa amelala akiwa kanisa na lengi wata kitakote ngo babone mama urari da subu bwa kana kare mpende Yesu naenda abana ba mintonye muraga na kanisa mtumo bugini manyete anda ulitai bona munyuganyuga yende kanisa mama tabiri ngana jororo mama talia matera
nande na bara change kuru asema nyite ko change kochi bati moko nyulen gimoko nyakule yasa nero watu bugimu bumuntu to ko rai muna akisabu muna na ko tebi yande kanisa mobe timu enene kumoko cha sare umureke kos na basi bono muraba masaka saka muka kande ko Yesu kanyika gona na ko tebi muka yande kanisa bana ba minto igo nande yande kanisa kuru kwe kanisa yebuku tari yane tari ya pasta tari ya moris tari ya mostie kanisa yebuku bana mama tibuku ne bwate kanisa awajoi wacha ruwa basta leo wacha kutapatapa maandiko nyosa mafikara una Biblia whatever that's all watoto wa Mungu nawaambia hii dunia imeisha kabisa. Wewe unakaa duniani bila kuelewa wewe ni nani katika maisha yako na Mungu. Hapana, hiyo sio kazi ya wainjilisti. No, tunataka kuelekeza watu kwa Mungu. Mungu akubali nao wamkubali Mungu kama mwokozi wa maisha yao, kisha walalapo walale na matumaini wakingoja urechapo mara ya pili. Na ndi nkinda ko tebon mali Mungu na manyanja ko simari kuruwali biye mama manyanja mbuyo somere ke Mungu kyo mwali tata ndwa chite kana huyo cheli tuli ko tibantu kapirega kansura no watabi abantu buya kuruwali se egore ya bagaka lakini abako tabinturi kuyo ayagendere ko teba na njengo gendane ko tabe tokoreki Psalms hiyo ndio fungu la mwisho. Psalms 116 verse 15. Nitamatisia mahubiri ili msiche mkapotezea uji mifukoni, mleta uji. Hai bibi. Soma bwangu. Psalms 116 verse 15. Soma. Jinsankare charet. Ngana kibaba. Saburi 1:116 igwa abagani ba Mong'ina frara ekera ntaba chelwa monene bagokwa amakweli ayo nigo ale ayengenche nene amakweli ayo yabantu abachelu ko bakula somo nene amakweli ayo igara ayengenche nene asengo asaro monene ngikuma kweli kiwata ko professor minister makweli kote toku aya monene na toleta emesabaro kurusune kapaka meses omwali nkona eno goche mesabaro tigirese atakira yana no musabaro wa malaika arali igo amalaika bwato musabaro bu kwali ni igoro ondata ligotanga oni teye kobuga taliga songa akuna amalaika parero siri buye enyoge teiga abantu abachene bo monene kubago kwa ime ya Yesu ama kweli aigaraje ngichene na somonye omonyene abana ba mintu Sulemani gago teba tini ko soma ngoko teba yuko ne soma merenga 13 verse 22 nuri kama yuko ne soma gago teba iga omonto mungaini noyo gotiko mwando asabana baye nasaba chokoro bachokoro bo Mong'ina frate nena wachuku wote ebu musimame bachokoro boka bachokoro bo Mong'ina flora mutene na muna Mong'ina kibunge kimuke kumuna nakwana ana bokere kumuna na tafusi na bokere igo abana bachokoro mamo mino rarire nyogokoro igo Biblia teba omonto muya gago tiko mwando asabana baye ababaraba murana abaiseke nabo igana sabacho kurubaye igo mwando bo Mong'ina abatigera no kogende kanisa mwe aligana asoboke mabwakana kale mali popote mtakapoishi mali popote mpatikanapo mmesikia na kama hujawahi kujua kanisa ni wapi ansa leo hii semina ya nyanya iwe semina ya kukuandaa mchoko wa mama watoto wa mama wa kike hata wa kiume nawe ujiunge na kikundi ya malaika inakuelekeza mbingu Yesu anaporejea mara ya pili. Hebu nitamatishia hapo nifanye ombi. Hebu natuombe sasa. Tunaomba Mungu na Baba wetu aisiye milele na hata milele. Jina lako na utukufu wako uhimidiwe milele na hata milele. Mungu umefanya mapenzi yako ukashika mawingu na nguvu za kimbingu mawingu ikasimama
hakukunyesa. Na Mungu umeongoza matanga haya kupitia kwa viongozi wa mkutano wa leo. Wageni wa mama Flora ambao walitoka mbali na hata karibu, wale ambao wasatangulia kutoka na wale watatoka baada ya kumaliza, hebu mapenzi yako yaandamane na kila umoja wetu. Wale waendapo mbali, wale waendapo karibu, Mungu wetu, sababu wametoka matanga ya mama mpendo wako ambaye amelala mwenda sake, wasikumbane na tatizo lolote palapalani njiani waondokapo. Yale yamesalia Mungu, sikiria pia usukani, sababu unaweza. Huyu ni mtoto wako ambaye amelala na unajua tuko hapa na unajua tutamaliza saa ngapi. Wageni waheshimiwa, wale ambao wamejiandaa kuja mbele, administration wote na sehemu mbalimbali, hebu Mungu wetu nyosa mkono wako ujidhihirishe na uonekane. Na wakati ikifika tutakapokasanya uji ya mfuko ya kufuta majosi ya watoto ambao wamepaki na mzee MOBEGI, hebu ufanye mapenzi yako na kila mmoja atoe na moyo wa upendo na hata moyo mkunjufu, ili jina lako limini, kwa sababu unaweza. Tusamee makosa yetu, sisi ni wenye dhambi, viumbe taifa hatujiwezi, ili Mungu wetu katika maisha ya mafupi tutende yale yanakusudia. Tungojapo ule cha mara ya pili tuwe tayari kukulaki mawingu, tuwe nyumbani kupumzika. Ni ombi letu, ni katika jina lake Yesu ambaye ni mwombezi wetu. Nande tata na haraya sasa ile njiji ngakerocha. Tunashukuru Montomani. Tunashukuru kwa neema ya Bwana ambayo imepitia kwako na ujumbe mzuri. Na kwa wakati huu naomba jinsi tulivyokuwa watulivu tuendelee kuwa watulivu, hatuko mbali kumaliza. Viongozi wetu wanataka kuongea na sisi. Mbali na hayo hatujatoa uji yetu. Hivyo naomba wale mumeanza kuondoka mtulie kidogo. Naomba former councillor Bwana Samson Nyamoko utuletee viongozi tafadhali. Akaromoko yunga na barai babo kwana naende mochake go kokoroke ngenje iyo na wete gete kworo kingaliro lyo maskani ngata gete gotokea igo nonyerero ngoli mote gete ko gandanero ikiagernere kubwati. Bwana kansera tafadhali na bora nyori ne ligiri olitara iwe kana ona ba morongo bari mwacha gutindike nyaruka ya ino naende ni numoko babatanga ni kogenda babara muya bano mwe soka kate ni numware korwa omoeli mwaene kiri chinga kichi ne chiabarai kate sanisa MOBEGI nkayare abalimu bonsi pi obe kulitayete obe kulegasi inchwanga mwata ko mwalimu mino pole tokole bwango asemore bali more para tokole bwango tokora manganaya mwalimu onde narao takororo mwalimu MOBEGI mbiya mona batanga sachi baitu nimbarocha INKA FM mwene ya KISS FM nimbaroche Omochokoro Onyamora nimbarocha nanje station yemo mayatenga na rongo kora na ro ya ngali baganga tanga so Mong'ina oyo boire bali mumbacha MOBEGI je bali mubaino mbache tia bali munala na wajira yonko bakurura MOBEGI kama admit ya mbia mono abuna bwa bali bacha mbia mono senior mbia mono abali ba minto mbia mono sana ana kore borai administration muno mugambi onaro mokogocha kerengo nya okwana nga mugambi evanisi na sabali baga tare konyara gocha arangeri gwogembo moroche nsebunere oyo mbwana principal kerongorori
Daktari Peter Migiro Nyamoko, mbia mono bwana daktari. Mbia mono sana. Na mbia mono ase ogosira mwarwa ase njogo kirani moyegoy. Karibu bwana chief kaiwaji. Banyagenge mo baise gosuka omongino itotokoeni. Mukire muna mukirete yo. Moske kansora kagendra te singe cherongori. Karibu sana. Eyo mindo Charles. Karibu sana. Ya matok. Yeko ule waba narutira singe 2000. Karibu sana. Eyo mindo Manson Yongo Nyamwaya na atuma singe 5000. Karibu sana. Mwalimu teacher yantawa na atwa singe. Baraimbaye nga batulete ba chief mu assistant chief. Eyo mindo chief Ewan Siondabu na atutumia singe 200. Leon aba mintombi yamole allo ninja tiengeli bageliga ntebya abakopole abaigwa nomugaka tata biara nero akirwekiranya kenenake witan twins lakini rendonsi otokunyatigara nyasaye nero bwatokobwa bono kende nkionda atebe nokubasabira maya munagenda kubasese ni mutware chinguru na gwetanio cia mangano murandi akwanira atokonye ni ntutocho goikero burwoti boria ekiara in all ways wikatubwatio Mong'ina sachire lakini atakwirana. Thank you ya kono chifu na kwanya ira macho ngumbwali bale ngenchendega kwa bakete tuna kwa bateri bia mono chief tianda te minister ala ante mwana siasa onde tinyuetera ngo kwana siasa na ise ukwana nda kwana mangana mange mumanyete no mukwaninde lakini anka omongino yo makomoke tindo chie kinda kwana Mogotu Onyamora moko genda ali baira ni mbia mono mbato konya sana sa matangazo ya omongino yo Quizz FM abantu mara mwanda Quizz FM no mitangazo rindi lyonsi mwabeko kiagera tuimuki studio yo esamba ase gusienge. Karibu bwana minister. Lenta ngo buno yo yora omwakirishi. Buyamono councillor ase family omugaka MOBEGI ase ekanisa ya SDA Kongoria nech kanisa naro achare nga pastor abange bantu baminta bairi abakana banene tigamba kwani nga God is good na babakire sana soko ikaransa na gukira igo inwe ni inwa basani boli ni numwacha kolera Mong'ina Florence igo nale ko basaba samaskani amanene nande mwancherane kamoranje abatu atigaira abakeiga tokire kyagire pindi eketwa chakire na keo cha kogere family mambe imoke kebwate seminke no eno kwarigania abageni barore ngakibararigania abageni mwari gotwara mabira asomo yegoyo kamoranje tosareka bari baminto motene inali bono inchumuri no nebiroge bibira motwa elinde omoyego era sengenche ngia kamoranje onya mwanchira mbarenga banchiranire na ncheigo bari motene ina iga mwanchiranire na ncheigo mbuya mono Mong'ina Florence igare anti yanenka iga nande mama etoegereire family yaye buya okiniri abantu baye buya bakubwaterana no mugaka anko ya no mwalimu MOBEGI nabo igo abantu baye bamurendire buya mwarora so mugano mwayiguchinya gitari Oasis Tabaka Royo Kenyatta oegereire buyo Mong'ina oyo nyasa otebete nga lituko liaye liakorire ki liaikire
tinte kwenda mang'ana mange ninkwane elimo ekero naira abande libaga ninkwane elimo tigandu libaga onde bwensi otomwa onde bwensi otomwa gocha aike gotangasa oyo omotoma eigweke erieta riendi chigosareka ng'ata igetie giatomwa igondo otomu tigache gocha motu mwae libaga John biamono wasiri asiri baga na inche igan tebenga pora Senge nchok musiri Mong'ina igona tumwa no mo MCA roso rondo na jeta samo tukumaka etiri maega akarupore ya se family boigo abono igo ntoma kingo ika ntebe pola Senge ncho yenga kiega na ngero ngoria ya 3000 mbeke elibweye maiga se sani elibweye mega sama chuma nelibweye mega ndechikon. Thank you so much. Buyamano John igo maigo mosikera osa oikira gwetera se John ya bantu baminto nanje tyangeli bayeli abene ndeta magombana bena se family yo mwalimu MOBEGI asokorara ku Mong'ina uyolenge wengenchene sana ase family kwa jumla. Inchizali kurango boli na atumwana mheshimiwa Vitu Sinyanchoga kana kana sta na antumera besa egara moikelia ase unerongolia egara nya kwa familia kibagotigara kurwa nanga singi chimisana na machumaro koralia osa marali bakara ase nyomba ya nyagosira na bago chimibere na bangina bachikoni na bago mbolia sama sikanya manene egara indwe ngolia asingi chieriwa yamo igona abakirenga byamana sana na ande mometo Mong'ina ngoli yale keroke we musiye na basaba sama sikanya manene jinga kije kachira ike tumobwate na kumwagala chikura egara kwa nyabantu baito egara tonya maganda sima choga bus ward byamana sana so wantegara byamana mwaba abengenge yo abantu abo monene abake asaba nene ngabwairire buya byamana asibali mwale mereiri ase ogwanta nga goikato sindikiso Mong'ina oyo oralire twanje tusenjerengia Nyasaye yabairane lyamaya litangani kabisa tigandu pore ya bene ase family ya Mogire na mano mogaka Joseph MOBEGI asoyo sirio Mong'ina konya twanjete inale batebanga Nyasaye namanyete kire kyabete ase nginchu nentu watoroji muna natsire igo mbegete t-shirt ya Bismarck Gelama na ande nabondo mogosori umuyase timu yae nale kubatebiga 2013 paka boni 2022 mnatoji gosa igo tubata maskani ama yasoko gamberu nabang'ina nande nale goteba iga abang'ina nzinomo gesimole asenge nchino nabaibori bane nale kubata isomo yumuya mutale wanza molengere round yeye twakerumo gaka nero kuri kuoma nake kere bintu byasarekire asa yamake Bismarck antebiga esibai mwabwato enkolengia so utakolemie family muira nabya nande mukwana chinga cheno ontebia kerongo ikaiga ndoro ngoli ya siringi 500 siringi 500 asa murabali baro sinyombeli na abang'ina bakorosie ndagera siringi 300 igo 1000 yemo na 300 antomera mbyamano buyamano nande mbuyamano asa magenderete gutigara iga kogendererie pindi eke intete kubakishira bali motora kwana mwensi pingu kwana mole nandere mangangu kwana mole na totigara yo mabwe kana intu pindi eke tugoikatoka gegendereri kere Ndigamara selibaga nja samalieta niga nkoro gute fitioranyi kenyanya molisia bono niga litanga nikegima na alikorwa ngora yane asomo gaka MOBEGI abana baye amone kanisa asengenje yo gusiria FLORENCE yo moito bono ekero ntagete kolenta maiga oyo ntuma nigo akoro ko moisimi wali famiruka
ontebi kingo ikaga ntebi omogaka mobegi abana baye banchirane aseng'encha yabeire ekiagera nchira teyaratangwe bono ekeranto magocha ontebi ngo ikalia saba mura mbaye rufea ya mona 500 na abaire ngo ikalia chikoni mbaye silingi 500 na barabu na abaire bono iga igonte ngo ika indu silingi 3 na icherende nkoge sande mia pia mona siliva buya mono igo mojumbo itakole tibuya bono ndo chenga maskani ngo sirale bali moko gamba mbaroche paka muligere tiko chirogoro igo mbuya tolemere ligaki tonyore kende bachigosokera go chimambi igo totegererane karibu. Thanks Bwana CS. Paula se family omogaka mobegi oyo gawa retired teacher. Abana ba obonsi na nyagenke ya ito kwa uchumra soko musiria Mong'ina FLORENCE oyo lenge bwa masikani amange mono. Njentinene gaige nkoro kwa Dennis andama masea iga NINKA. Na nche na nyolira kabaye kana ibachira se abayeshimiwa na nche ndupole yana yakebene. Ande bunantu nenega nato mwana omweshimiwa koro kwa Abdara nyagaka matoke kuna naikara nstali na nyaroko ngakere mionte binga ta kunyara goikera na gaiga tigamu wa Christian te yumo gaka mobegi amona penat monyoro ngaka nyo liba kana chaba talebe tiko ba karana ambe kera siringe ambe kera 6000 onte binga majume 3000 mbekero ngoli mutuga igachiri buto plus engine mbwate 500 komenta igo kiribusa tunatiga rogoro gali igaiga ngotika 3500 mbiya mono mulengerere Abdara umwaka 2022 nera tubwato lege ti tutayeta rusi oyo sinyuremeremo ekyo mumatenga nduliko patishe gasi ya musine chipara cheto chiangire kabisa igo muamagoro mbuya mono matebi ntomulengereti bono onyonde tayo nande nelirendo chili abeire bube tigande toyo minto nyatangi elinde nere nabora nyoro bwate kende atobekere sani iga iga toche tonyango sokera mambi karibu karibu nabondo cheli ile yabere bobenko na gotogonyarire abantu ba minto bakirwe kiondoko anene mono bagwakwe kiondoko ngapara te yo bakurwera inchiare mono inchongolo kuchoni nyatangi ombati abana ba minto onde kenyoroge kya nyamoro ngato gasinyana iga na ba minto banyagenkega aso mwari mu mobegi abana bao na abantu bao bonse banyomba ime pore abantu ba minto banyagenke nebinyoro byonse bito etana ine pore yona atebenga ne ya mongo no Mong'ina konyobeiro manene no mogusina atebetenga monto manene ndiogo igona atebire bono igabo senalo ringe ryogo lyarure gatia ito igo twakirwe kiranye keroro ekionsa chinde kerato irenga kianena sana gocha konyo monto okoira libagabuneri korenda wango sabatore babaremereri asenge jama kweli nkara achete nandi na baba ninga kero monto nakwe kona atenenira asenge nchonga embeo ye biongozi nere ya 2022 na bande bakwanire na nje nabona ale komenta nga 2022 yego ika nimba yo mase bali bakominyokania ase chimbero chiri kyo MCA igobono na ara etirango tebya ba minto nande nabonko irorera goteba ngo MCA ninga karo mwako goja ingo twala mangana bose ko kwana ande senge Johnson kira ikatoko kwana go chime ka kiti kandwero ngoli ane na etalia sama juma na batebikende abangina nanyono bale ngange na batebikende bono gana njengo bekandero ngoli ane ya shilingi 500 indo mwali mwana gosokera buya mono no monto muya nando yendi banja bakoigwe bono onde naro nebire tagite koiranie gente keiga onde naro nebire tinja kuomandi wangane betonde inche bono tingo kwana kende amangana aliani tokora kwana siasa
ase boni goyora asare tigabero mobero muna narorira abantu baitu bagutangasa abantu aweta seitana abantu abayatore toko welcome kero monto oyora asare tigabero kegoikange nimbate ibuna togokora mbuya mono nabwate chiribusano chiribubere natigari asa bamura bari bakorosi engoro eri bwaya mona tigasa bangina nande chiribubere nkubekande gaiga eri ndero rekane buya mono narai nabwate tigangira ni likonde rigochi ase kanisa eri nde batokorere nande kanisa mbakere mbuya mono mwabeire naintu sana kurumuno Mong'ina asirete kimoko genda motai pastor ngantu akambuya mono mbuya